Situashon a pone ku bo ta bayendo Hulanda pa mihó porvenir òf bo ta disidí bai pa un tempu kòrtiku. Outomátikamente bo mester di trabou. Ata un uitzendbureau ku ta brinda bo e oportunidat di traha. Uitzenddomein, situá na Rotterdam. Nan ta yuda bo ku trabou pa bo tin entrada. Trabou den diferente área i diferente stad. Bo hulandes no ta bon? Bon wòri! Esaki no mester ta un problema. Tin trabou pa bo. Het Uitzenddomein ta duna bo un èkstra servisio pa yuda bo yega na bo BSN mas lié posibel. Pa mas informashon, Facebook, Het Uitzenddomein, WhatsApp sero sero 31 6 16 22 27 99 òf bo ta mail nan na info at hetuitzenddomein punt nl. No sinta man krusá, lanta riba pa bo tra Het Uitzenddomein. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion conexion uy cone conexion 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 creando conexion cu Seita In 69 we party Move up behind the truck everybody Lumas den chipa ya cu caminda Seita Bula den bula bo ban goza Seita Ha Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I esei par basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Spicy combo, spicy combo, spicy combo. Na Wendy's bo ta yele. Ku spice, spice, saboria bo pan cayente. Ku spice, spice, lora Wendy's den ambiente. Spicy, pa guste. order online awo! Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá, e testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico.com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Kuater di februari, Tsunami! Na Taco Bell Sasaki, Royal Crunch Fest ta on! E ola ta bay yega Taco Bell Sasaki live di seis pa ocho or djanochi. Royal Crunch Fest, be there ku Tsunami! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Spicy combo, spicy combo, spicy combo. Na Wendy's bo ta yele. Cu spice, spice, saboria bo pan cayente. Cu spice, spice, lora Wendy's den ambiente. Spicy, pa guste, chicken, ban buske. Spicy, pa mire, pa solamente dje 5.50. Spicy combo, spicy combo, spicy combo. Na Wendy's mi ta bay. Bishita bo Wendy's preferi of order online awo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion, trempan ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Hoy the sun is calling, boom chill chill. There is only one way, is the island way. Picking up, picking up, picking up a culture. Made in Aruba for the Caribbean. They're calling. What you drinking? Chill, chill. God, freshness calling everybody. Yeah. Boy, the party calling. And them never calling. I feel like the beach is calling. I chill for my body. Oh, finger like a finger like a I chill. Drink responsible. Hey, bo sa ku tin lokura na Subway? Shete dia largu, fe un di febrüari te ku shete febrüari. Kis un di e sinku diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink, pa únikamente djesun sikuenta na tur lokalidat di Subway. Lokura! Asina mes! Lokura na Subway! Kis un di e sinku diferente subs, opshon di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT òf un oven roasted chicken, plus un cookie i un binti ounce fountain drink, pa únikamente djesun sinkuenta na Subway, eat fresh! Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando binti aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional Creando conexion pa 20 aña. Apera 12 or mas 18 minuut. Bon tardi, bon tardi, bon bini den nos edicion di Enfoke. Pa awe un dia nobo, awe nos ta riba djaweps. Awe ta 2 di februari 2023. Djaweps 2 di februari 2023. Laga mi bisa mesora aki na apertura caba. Mi wak ken tur hasi aña wee paso mi ta haña tur dia un un notifikashon di ken tur ta di fiesta awe. Net awe mi ta wak e. Awor si nos wak un rato pa nos yama nos hendenan pabien. Awe Yamila Hoevertsz Kok, kasá di Frank Hoevertsz. Ta cumpli 68 aña di edad. Pabien na Yamila Hoevertsz Kok. Abo conoci como Juffrouw Hoevertsz por ta of Juffrouw Kok. Juffrouw di scol pa hopi aña. Tambe awe ta cumpli 67 aña Nilda Koolman. Sy ta ex director di Buvo. Hopi aña traha den gobierno, ta cu pensioen. Nilda Koolman awe ta cumpli 67 aña di edad. Pabien señora Nilda. Tambe mi prima, segun mi ta e prima di mas grandi di mi famia, di parti Pasquelnan. Awe Ellen Hazel Zijlstra. A cumpli 72 aña di edad. E ta mi prima di mas grandi, yu di tanta Chichi. Pabien, Ellen. Tambe awe ta cumpli aña Franklin Leest, fiel oyente di nos tur dia ta claba akinan den Enfoke. Pabien na Franklin Leest. Awe tambe Robert Candelaria, epa, e comisario di polis Robert Candelaria ta cumpli aña awe. Anto pa colmo, Robert ta sobrino di Ellen. Imagina bo. Pabien na Robert Candelaria awe ta di fiesta. Ke men awe polisnan ta haña cupcake anto. Ke men minimo un cupcake ku un un bleki Coca Cola. Minimo. Ban wak. I si i resta i si resta cupcake aki na studio nos ta warda tambe. Sharin Lisette Tromp. Tambe ta cumpli un aña mas di bida awe pabien Christopher Rodulfo awe ta di fiesta masha masha pabien Maria Dirks tambe ta haci aña awe Nando Erasmus ta cumpli aña awe Juliana Kelly ta cumpli 61 aña di edad pabien Monica Karen Espinosa de Cangahuala epa ta pesey Marco nada ainda conchale la hermanita e ruman muhe chikito di Marco Espinosa awe ta cumpli aña Monica pabien Di parti su tata Marco Antonio y su mama señora Adela, cu tambe ta fiel oyente di nos Merdida. Aidelí Tromp tambe ta cumpli un aña mas di bida we. 52 a dal duro awe Aidelí Tromp. Steve Pappers, taxista, tambe awe ta cumpli 62 aña di edad. Pabien Steve. Tambe juffrouw Rugia de Jong Mauricio, ta mi juffrouw di school, Juliana school, awe ta cumpli aña. E ta mama di e morochonan. Judelka ku Judeska, si mi ta kiboká. Pabien na jefrou Rugia de Jong Mauricio kumpli 67 aña di edat. Awe David Leer ta kumpli 46 aña di edat. Segun mi David ta polis, David Leer. Ryan Varis tambe ta kumpli 47 aña di edat awe. Pabien Ryan i tambe Riba mi lista ku mi haña anto, Rebecca Marval awe kumpli 50 aña di edat. Pabien tambe na Rebecca. Ta hopi hende hasi aña awe. Awe riba dia dos di febrüari. Un rato pasá tuma lugar un konferensia di prensa di parti di Gabinete Wever-Croes dos, Gobièrnu di Aruba. A tene un konferensia di prensa na unda e pa mi e tópiko di mas importante awe tabata e blackout di web. Minister di Energia, señor Glenbert Croes, tabata presente i a. Contesta riba nos preguntanan. So e conferencia di prensa de facto tabata riba camera. Elmar ta pone camera pa yuda polis por tin un bista riba ruta di carnaval. Esey tabata e conferencia di prensa, pero Elmar ta resorta bou di minister di energia, so señor Glenbert Croes, cu ta esun cu ta facilita awo pa duna su amigo Rocco Chong y husticia un man. E pober, bo mes sa, ta na werki. Pero e ora e nos ta probecha puntra señor Glenbert Croes con a para cu e investigacion na web. Paso nos a experiencia cinco blackout den un aña aña pasa. E aña aki apenas januari habri ya nos tin un blackout. Y cada bia bo tende web papia nos a inverti miyones, nos a cambia planta, planta nobo, planta cambia, planta moderno cu kico, cu smart. Pero bo tin mas blackout cu nunca. Mihó nos a keda ku boiler di Jossy Laclé anto, pasobra ku e sistema moderno aki, en bes di bai dilanti, nos a bai patras. Anterior nos a puntra Minister Glenbert Croes kon ta ku investigashon, pasobra nos ke tende e direktor a sali bisa su mañan ku ta un eror humano. Anto ke pasó? E persona ku el a traha, nan ta bai duna un bonus, e ta bai haña un golden handshake, nan ta bai duna un premio pa komo e mihó trahadó di web ku a manda Aruba plat, kiko ta bai pasa kuné? Ken a faya? Un hende a faya, un par di hende a faya. Ken tin ku tene honor na su mes? E trahadó ei, e direktor, su supervisor, su manager, ken? Pero nos a papia ku Minister Glenbert Croes awe ku a kontestá riba e problema aki di blackout i e investigashon ku ta tumando lugá. Minister Glenbert Croes djabièrnè siman pasá tabata tin un blackout. Ya kaba web a pronunsiá su mes riba lokual tabata e situashon, un eror humano, pero di bo banda tambe ya algun biaha nos a papia riba e tema aki ku ta hasiendo esfuersonan pa evitá, sinembargo un par di biaha a sosodé. Kon bo ministerio ta mira e desaroyo aki? Tin e audit independiente ku nos a laga hasi a terminá un dia promé ku e blackout. Inmediatamente ora di e blackout nan a bin bek Aruba y den e dianan cu a pasa aki e team di Utilities, Elmar, web ta trahando hunto cu e profesionalnan, ke men nos propio profesionalnan di web, Elmar, Utilities ta trahando hunto cu e independent auditorsnan cu nos a busca y nan tin e problema identifica. Y tambe awor ki nan ta trahando riba e solucion. Loke nan no ta cla ainda, nan tin nan preliminary findings nan, ke men lo mi ke pidi un rato un tiki mas pasenshi pa mi ta kere ku pa otro siman nos lo tene un rueda di prensa unda ku nos empresanan lo ta presente, si ta necesario e independent auditors auditorsnan pa nos por duna nos comunidad cuenta pa pa tin accountability pa cu nos comunidad, pero nos meta ta cu e conan aki no por sigui pasa y e ta e ta increible, e ta e ta irita nos, e ta frustra nos cu cu nos tin nos ta haci un inversion asina grandi, esun di mas grandi den historia di web y cu e conan aki ta sigui pasa den e mundo di tecnologia moderno e e ta suppose unda cu bo ta mitiga Riesgonan operacional e no ta suppose di ta pasa. E meta ta awor aki ta pa nos traha un roadmap pa un solucion. Pero e como Minister di Energia encarga cu nos empresanan ta mi deber pa percura pa accion por pone presion positivo pa accion wordo tuma, solucion wordo haya. Esey ta e motibo dicon riba mi peticion cu apoyo di Gobierno di Aruba a bin cu independent auditorsnan y ya caba a base di e update cu mi a haya ayera, bo ta weita e balor agrega ora cu nos profesionalnan interno di nos empresanan hunto cu profesionalnan djafo traha hunto pa identifica problema. Nos no ta interesa den tira culpa riba hende, a pesar cu mester tin accountability cu consecuencia, pero nos kier solucion si. Den e Aruba di awe nos ta kere cu blackoutsnan por wordo mitiga y e daño na economia di Aruba ora cu blackoutsnan tuma lugar ta di miyones y esey mester wordo impedi a todo costo pa e no sigui ripiti. Ke men lo mi pidi bo un rato pasenshi pa otro siman nos por duna e resultado final di loke ta bay ta e findingsnan di e tema di blackout. Awel por fin nos ta di acuerdo cu Minister Glenn Cruz riba algo. Por fin, hermano, awe ba papia manera bo mester papia. Bo mester papia un tiki mas duro dan miho tambe. Paso abo mester para ke pueblo. Ke pueblo. Web ta parti di pueblo. Pero bo no por para banda di web laga e pueblo cay. Ke men asina bo mester sali bisa nan scucha. Kada bia tin invershon, pero kada bia tin blackout. Kiko ta pasando den web? Boso por maneha e tent ei of nos tin ku bin ku un hende bin maneha pa bo? A nos a manda buska señor Jossy Laclay bin bek un par di tempo pa pone ordo in de zaak. Pone ordo i den bek. Pasobra e lugar ta bayendo de malo en peor. Nos a kita diferente director ultimamente. Nos tin Osselin Boekhout, el a haña golden handshake. A bin ruman di Otmar Oduber, el a haña golden handshake. Awor buska un Rubiano Koolman te fe Boneiru bin ku Aruba, e no por maneha e lugar. Awel, e ori hermano ki nos ta haci? Asina ki nos a keda tur Aruba man cruza, cada pas un luna coriente ta bay full Aruba, anto nos no por bisa nada, y hera abo keda sin paga nan ta corta bo coriente pa bo toch? Nan ta corta bo awa si bo no paga. Awel, nos ta paga, pero abo tin cu funciona y abo tin cu sirbi nos. Y bo mester maneha e lugar na drechi. Si no tin un, si no por maneh'é, si tin problema i den, ma wak nan ta kita hopi hefe e ultimo lunanan fe web. Hendenan bai traha na Kòrsou, bai traha tur kaminda paso tin un problema grandi den web, Minister Glenbert Croes. Bo tin ku bula den, regl'é. Pero pone hende kapas. Bo sa bai pone e e e e mi amigo kinan di di grupo di Betico, e ta koe mi atrobe? Bo bini na e nòmber Odiber, esun di e e e lugar na Hooiberg. Bo sa pone komo president komisaris. Leuk en wel, pero einan bo mester un ingeniero, hermano. Einan bo mester un ingeniero ku ora nan bis'é un ko, e por para nan. Bisa no, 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 no. Un ta loke goso di ber, danki. Bo sa pone goso di ber komo president komisaris. Ku tur respet, tremendo músiko, e sa su stof, pero esei ta e guy ku ta bin ku por supervisá e ingeniero direktor di web. Ke men Gos tambe mester tin honor na su mes. Mi ke men pa 3000 florin bo ta bende bo alma. Awor ora koriente bai dikon Gos ta sali duna kara? Dikon e ora Gos no ta bin pafó alegria alegria ah! No a bo ta ketu klaro tur luna 3000 florin den sako pero kiko bo ta supervisa Gos? Kiko a pasa den web? Abo sa? No dikon pasobra musiko bo ta. Bo sa di kitara, tambu, traha kantika pero bo no sa kon ta maneha un planta. E ora bo no mester a tuma e job ei. Anke ku. Evelyn a duna bo pasobra bo ta mep, bo mester a bisa danki prima, pero nami un otro trabou. Hinka mi den bor di un otro kaminda, kaminda ku si mi por aportá kultura, un ko asina. Pero no hinka mi den bor di web pasobra mi ta komprondé kon ta traha awa, kon ta produsí awa, kon ta produsí koriente, kiko ta boiler, kiko ta recip, mi ta komprondé. Pasobra ta di muzik mi sa. Pero e ora boso pone ken ku ta, ante e ora nos ta haña kiko ta. Pero mi ta contento, ta bole bisa mi ta contento e style cu Minister Glenbert Croes a papia awe, e ta poniendo presion riba web, mi ta kere bo pone un tiki mas, Minister Croes, pasobra loke cu ta pasando no ta bon. Loke ta pasando no ta bon y pueblo no por tumi. Mi ta bisa cu ta trahador ta culpabel, pero tin cos ta bayendo robes den web y mester corigie. Mi ta pasa ta web, ah, compania grandi, tur mester, no, ni niun hende tin miedo di niun hende na Aruba. Niun hende no tin miedu di niun hende na Aruba. Nos a kabi demostrá dos dia pasá ku dilanti rei men nos a protestá. Ke men no tin miedu di niun hende. Un kos ku no ta bon, bo ta vosiferá bo opinion. I niun hende no por será bo, matá bo pasobra bo duna bo opinion. Duna bo opinion. Dan ten ku bo ta dun'é ku rèspèt, bo no a falta niun hende rèspèt, niun hende no por rabia ku bo. Anto tin un situashon na wèp i nos ta spera ku pronto por bin un. solushon pa e parti aki. Prome ku mi sigui mi ke konta bo riba kushina di Tuku, pasobra awe ku dia dos di febrüari ku tin fiesta, mi ke men awe si si bo yama Robert Candelaria bis'é pabien, su tras bo ta bis'é mesora, hermano e kushina di Tuku pa pa tin un idea unda pa trit. Na kushina di Tuku awe tin ribs stobá, awe tin karni stobá, tin sòpi di mondongo ku pan batí, awe tin ribs hasá, grouper filé den sous krioyo, tin balchi piská den sous krioyo, tin steak a la plancha, Pecho di galiña a la plancha, garlic shrimp, pia di galiña asá, chicken wings i saté di galiña. Tambe mi ke bisa bo ku si bo ke yama nan pa bo pa bo bo mester bo reservá pa ora bo yega bo ta haña kla kaba bo ta yama 568 8566, 568 85 66. Nan ta situá na Bubali Shane nuebe A, nèt banda di Cheng Supermarket. Esei ta kushina di Tuku i mi ke kòrda bo na mes momento Ku awe ta e dia di loto. Loto di dia awe bo tin chèns di gana e jackpot. Skucha bon. 72 mil florin ku solamente dos eldo. 2 florin, ora bo kumpra bo loto pa di dia, pidi pa bo fasilito i bo por gana premio cash instantáneo. I abo ta kla pa bira promé miyonario di 2023 ku loto? Pasobra djabièrnè awor ta bo chèns. Mañan djabièrnè bo tin chèns di gana 1.875.000 florin ku Mini Mega i ku 2 florin mas bo por gana 900.000 florin èkstra ku ta hiba bo na jackpot bira 2.775.000 florin ku Mini Mega Plus. Abo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. Pasa na bo rebendedor preferí, pa asina bo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. Loto ta trese un variashon pa tur hungadó i ku Instacash bo no mester warda pa sorteo, kumpra i gana instantáneamente. Pidi pa bo Multi-X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo hunga pa Lucky 3 i òf Katochi. I asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Ke men esaki ta loto ku rumannan mañan djabièrnè. Mañan djabièrnè e premio ta 2.775.000 florin. I mi ta kere djabièrnè chèns ta hopi grandi di gan'é. Pero si mi no gan'é, anteori probablemente pa djamars e ta bai ta riba, e ta bai ta mas o menos 3 miyon florin, ta hopi plaka pa Loto. Loto tin pa parti den e siguiente dianan. Toevallig awe mi ta mira riba Facebook, ta net 10 aña pasá, awe 2 di februari, ku nos amigo Janchi Tromp a fayesé. Janchi Tromp ta e hòmber di Voz di Aruba na aña 93, sino ku hopi ta traha na Kanal 90. Mèrdia ainda por ta hañ'é sintá den Voz di Aruba, tin un programa ta papia na radio, anto e tabata bisa: "Percurá pa bo liña ta na awa pa bo gana Loto pa Deporte." Wel, na honor di Janchi Tromp, awe nos ke bolbe kòrda bo, percurá pa bo liña ta na awa, pa asina bo tambe tin chèns di gana 2.775.000 florin. Djabièrnè awor riba dia di e sorteo di Mini Mega òf Mini Mega Plus. Speed, ki bo di? Papia ku mi. Aruba un bon bini, un felis merdia, un bon bini den otro noticiero di Enfoke. Sea bo un felis merdia, un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Laga nos ranca sali cordando bo riba Red Fish, e restaurant ya bo sa, bo ke saborea un bon pisca? Red Fish semper tey ta warda riba bo. Djaluna nan ta cera, E resto di dia di siman nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Red Fish ta ei pa bo. Tambe Aroneis Food Express, pa djesun 95 bo tin bo tayo di kuminda. E ta keda den Lifeng. Aroneis Food Express, bo dilanti nan ta saka e kuminda pa bo, pa bo sabori'é, sea den bo outo, na bo kas, unda ku bo ta na trabou, bai buska bo kuminda na Aroneis. Wendy's tin su salada, su baked potato, tambe su galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Den combo tambe bo ta hay'é. Pasa bishitá Wendy's restaurant i drive-thru ta habrí. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo ke un nasi goreng special? No ta problema. Nos ta prepara bo nasi goreng special pa bo i bo ta bai kuné. Nos tin e fried rice mas dushi di mundu, kushiná den kushina di Kowloon. I tambe kòrda riba steak a la parrilla, e kalko a la parrilla i otro platonan sabroso ku nos tin pa bo, manera e binti 30, e 203, e 20 10, tur ta ei pa bo. The Grand Fish Seafood Restaurant tur dia ta habrí ku eksepshon di djamars. Pasa bishitá nan un rato, e ta keda na Coral Plaza, 280 15 15 i sopi i bo kuminda ku ta special ta kompañá bo mesora. Abo ta kis i nan tin un menu di seafood kompleto tambe pa abo saboriá bo kuminda awor aki na The Grand Fish Seafood Restaurant. Subway, eat fresh, eat healthy. Restaurant di Subway ta habrí tur kaminda rònt di nos isla. Nan ta warda bo ora aki pa bo saboriá un sòp den diferente tipo di pan òf den wrap òf un salada. Bo dilanti ta prepará tur kos. Eat fresh, eat healthy. Subway ta ei pa bo. Café Marilí, kuminda krioyo, 583 1889 ta e number di telefòn di Café Marilí. Saboriá di bo, e ta keda nèt pa nòrt di Retòne di Ponton. Marina Pirata tambe ta habrí. E ta keda na Spaans Lagoen. Einan e ta keda djamars nan ta será. Pero resi dia nan ta habrí for di 6 or pa bo bin saboriá bo kuminda aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Kumpra bo katochi, instant cash, bo mini mega, bo loto 5. Katochi tambe, bo hunga bo Multi X, bo ta multipliká e premio tambe te ku sinku biaha ora bo kumpra bo Lucky Tree i bo katochi. Ya, esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing ta print tur bo shirtnan pa bo, nos ta borda shirt tambe. Yama nos na 586 8989, bo shirtnan bon geprint, size ku bo ke, koló ku bo ke, kantidat ku bo ke i print loke bo kier, ta na Marichi Print mes bo tin ku bai. Eden Garden Coffee House, Sheto di mei di mainta nan ta habri kaba. Sheto di mei Eden Garden Coffee House ta habri pa e pueblo. Anto bo ta saborea bo kofi, un dushi desayuno, merdia di esosor. Awor aki, nan tin pa bo bo lunch sabroso tambe. Ya, i te ku a tardi seis or nan tei pa sirbi bo un dushi kofi of te, bolo, kuminda, etcetera, etcetera. Na Piedra Plata ta keda, bani Carquest i nan bo ta haya Eden Garden Coffee House. Bishita nos. Hardcore Fitness Center, Bo ke hasi ehersisio, bo ke bira miembro di fit di di Hardcore, yega serka nos na Cerro Blanco, hopi mashin pa bo hasi bo ehersisio. Kushina di Tuku, Bo ke hasi un catering, yama 568 8566, Kushina di Tuku ta prepara bo catering pa bo. Tambe na Kushina di Tuku nos tin nos special tur dia, diesdos or, pariba di Lifeng, pariba di Pariba di Cheng Supermarket na Bubali Pariba di Cheng Supermarket na Bubali bo ta haya Kushina di Tuku na Bubali. 568 8566 Yama ora aki, nan tin bo special ta warda bo te ku dos or djatardi, diesdos pa dos nan ta warda riba bo ku bo special. Sha Wilson Moore Bo ke tint bo glas di auto? Awel no ta problema. Nos ta tint glas di auto, nos tin medium, light i dark. Ya, nos ta tint glas di oficina y tur esey ta yuda bo wanta e damp cayente pafó, ya, y pa e auto tambe. Mescos, nos adultonan mayor pensioná ta haya extra descuento. Nos tin un seat cover nechi pa bisti riba e asiento di bo auto pa protehé y haci bo lanta e style di bo auto. E steer wheel cover tambe, bo ta haci esun bling bling. Tur esey nos tin pa bo di stenchi, ke men pasa cerca nos. Aya na Sha Wilson Moore, 737 3939 ta e number di telefon. Bingo Aruba Bingo Aruba ta caminda cu abo por gana bo premionan, ya, cu bo wegi bingo, como bo ticket di bingo, Citgo Boulevard, Citgo Esoville, y gosa di e premionan pasobra nan ta den un ambiente di carnaval cu Bingo Aruba, ya. P'esey tur djadomingo cinco or Bingo Aruba ta on pa bo. Balashi, serbes nashonal, Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal. Kualke momento di dia, saboriá bo serbes Balashi tapa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta potato chips di Pringles, saborié. E snack perfekto pa tur momento. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Ya, no lubidá. Giannis Nutrition Center tin bo suplemento. No solamente bo suplemento, e tin pa bo vitamina, bo proteina, importante pa bo saborea y usa e suplementonan aki pa bo biba salud tur momento. Nagico ta den un ambiente di carnaval, anto cu nan campaña di Spin and Win. Si abo ta cliente di Nagico, Bo ta hay un number di polisa y esey bo ta hinca, bo ta bay riba nan pagina, nan link, bay riba e campaña di Carnival Spin and Win Campaign, hinca bo number di polisa, spin y bo ta gana premio. Y tambe mi kier a bisa bo cu no ta solamente esey, tin mas cos cu bo por haci cu Nagico, pasobra bo switch pa Nagico, bo tin un tremendo servicio cu na pia nunca lo bo keda. Ey, ban topa na Gloria un rato no, ta merdia shownan, ban saborea un bon cuminda na Sizzle. Ban topa na gloria, ban sizzle. Quesadilla ta warda bo. Bo keshi yená. Ah? Cabaron den pasta. Bo grilled skirt steak, bo chicken wings. Ey, bo tin un meeting? Bin un lunch meeting awor aki na Sizzle. Saborea un dushi cuminda, merdia y tambe te cu dies or di anochi nan ta habri pa bo dinner. Di diesdos or pa dies or nan ta habri pa asina abo pasa un rato y saborea loke bo tin di come. Em, Lucha Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter, ya, esey ta Lucha Towing, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta yuda bo haci test di sanger, colesterol, triglicerides, test di sucu, test antigeno prostatico, 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino tin e weganan di jackpot y weganan di mesa pa abo hunga tur dia. Localnan ta gusta bishita Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen habri te ku tres or di mardugá. Te ku tres or di mardugá Olde Molen ta habri pa bo disfrutá di e ambiente ku tin enanan y tambe kome dushi. Pasobra nan tin un kushina habri te ku tres or, den wikènt te ku sinku or, seis or di mainta. Ya, esei ta pues informashonnan. Nos ta ranka sali. Kampion Self Service ta habri te ku kuator, te ku kuator dja tardi. Buska bo piská, bo pikuda, bo mulato, bo piská kòrá di plato, skamá, habrí, kaba, kla pa bo hasa. Tur esei bo ta haya aya na Kampion Self Service. Bo siboya pika temperá. Tambe nos ta ofresé bo bo banana, pan dushi ku drigidèk, mainta bo pastechi kayente ku bo krokèt, hamburger, hamanek, tur esei. Kampion ta warda bo, e piská fresko, Kampion Self Service tene pa bo, pasa bishitá nan libremente. A bira 12 or mas 42 minuut, 12 or mas 42 minuut, ora eksakto, akinan den studio. Nos ke informá bo ku i nos tin kinan si bo bo e potret ku bo manda abi Benny. Bo ta mira ku ayera Skol Práktiko pa Ofishi, SPO Santa Cruz, a anunsiá ku nan tin un management team nobo. Un team di maneho, direktornan nobo, management team. Ta trata aki di Jufrou Sharon Laclay i Jufrou Janine Wardlaw Thiel. Ambos a tuma tur dos, segun mi un tabata Jufrou skol Einan el a bin bek y e otro ta un juffrouw na SPO Santa Cruz, nan a hinke den management team. Y di cual nos ke felicita ambos pa e nombracion aki. Teinan mooi wel. Pero esun cu of un di nan cu ta duna les na SPO cu awo a bira director bay den management team a pone cu su studiantenan awo keda na caya. Ke men Minister Endy Croes a saka un jefrouw di skol hinke den management team ku konsekuensia ku no a manda un remplasante pa e jefrouw, ke men e muchanan ke ta duna les entre nan muchanan di examen klas na SPO, muchanan ku tin ku slag pa bai un otro skol, awoki nan ta sinta pafó. Ki ora nan tin lesuur di e jefrouw ei, nan ta sinta pafó bou palo. Paso. E jefrouw no ta duna les mas, pasobra ta director e ta awo. No a busca un reemplazante p'e, ke men e ora e muchanan keda riba kaya. Mi ke men e guy ki Andy Cruz ki no, mi ke men kiko tin den su tino? Kore hasi un nombracion politico, obviamente ta un ta siguidornan di dje, votadornan di dje, ku tur respet no, ta ok, mi men si bo partido no por yuda bo ta cual lo yuda bo, pero no por yuda bo a costo di studiante. No por yuda bo a kosto ku anto ke awor abo bira management team e muchanan keda sin les. Ken a bai dilanti ku e desishon ei? Niun hende. Mi ke mester por pensa tambe ora mi bisa ban nombra un hende den management team mesora bo tin ku buska un remplasante p'e pa por tin kontinuashon di les. Pasobra awor bunita dos jefrou a bira hefe muchanan keda sin les na skol. Muchanan tin vrij pasobra no tin les e jefrou no duna les i no tin remplasante p'e. Esei nos ta hañando for di SPO Santa Cruz. E dosentenan obviamente ta rabiá, nan ta disgustá pa e forma di polítika ku a drenta den DPS i den den dunamento di lès den skol. Normalmente enseñansa semper a sa di mantené un distansia for di polítika, pero awoki enseñansa, Endy Croes na kabes, tur kos ta politik, tur hende di mep ke pusha, fix nan men, nan ta mira gobièrnu ta kasi kai, nan ta kuminsá fix. A konsekuensia di esei awoki e studiante ta sali de dupe. En ta esei eigenlijk komo juffrouw di skol bo no por permití. Bo por wak bo kartera i bo sako, pero bo no ta wak e muchanan. Anto paki bo bira juffrouw di skol anto? Bo ta komo di ki desishon ki ta robes, mi ta spera ku na SPO e hefenan por realisá ku Bo ke bira den management team, buska un reemplasante ora. Bo ta hefe bo ta, buska un reemplasante. I tanten ku bo no tin un reemplasante, bo no por bai den management team. Bo tin ku sigui duna les, pasobra bo trabou ta duna les. Ta jefrou di skol bo ta. Ta p'esei bo a studia tòg? Pasobra awor ki ta politik nan pone bo, ki rato gobièrnu ta kambia, shuu! Bula bo ta bai bèk bai duna les. Pasobra kon aki ta desishonnan polítiko. I mi ta haña fastioso ku bosan ta laga e studiantenan kai djis pa bo por haña un oumento di salario. Ta algu ku e meneer ku jefrounan di skol ta kritikando pisá ku ta un desishon ku kai na Skol Práktiko pa Ofishi na Santa Cruz. SPO Santa Cruz tin un disgusto i si Minister Endy Croes no drai bèk e desishon ki ku a laga muchanan riba kaya, bo ta bai haña mayornan di protestá, muchanan di protestá i asta e dosentenan. Un pa dos ta kla pa pone trabou bou einan na SPO Santa Cruz. Esaki ta un advertencia number un na Minister Endy Croes, pero e e bo mester wòrdu kuné, paso na nan a bai den protesta shen bia kontra dje, pero e no ta ni komprondé paso nan a dun'é un kartera ku Heeft geen kaas van gegeten. Dus bon bon por tuma na malo. Pero si esun ku ta probecha di e hecho ku Andy Cruz no sa nada di enseñansa, esun ku ta probecha no si ku señala nan. So bon por bon por fix bo mes, anto bo ta laga studiante na kaya. Ta un desishon robes. Mi ta spera ku nan por korigié mas pronto posibel. Tambe nos ke informá bo ku awe mainta a tuma lugar e rueda di prensa manera nos a bisa bo kaba den kual Elmar, minister Glenbert Croes ta bai yuda su amigo Rocachon pasobra e no tin plaka. Anto di Elmar ta pone kamera ta bai instalá kamera stratégikamente riba e ruta di karnaval pa asina por brinda mas seguridat. Te nan e storia ta masha bon. Awor e pregunta ta legalmente esei por? Legalmente, gobièrnu por filma bo sin bisa bo, sin ku bo sa? Kiko, ken ta bai mira e video di e kameranan ei? Kiko ta bai hasi ku nan? Ta bai publiká nan den prensa, ta bai sak'é afó, òf nan ta us'é pa investigashon, òf solamente ta un bewijsmateriaal? E koi ta reglá den lei ku gobièrnu por filma bo sin ku bo sa i ku por usa esei, e material ei mañana ku Dios ke den korte? E ta reglá? Tur esei ta preguntanan ku tabatin i nos a kombersá awe ku Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial Rocco Chong. Grupo Rainbow Warriors un tempo tabata un poko preocupa cu locual ta implementacion di camera, den e caso aki sigur pa Carnaval uno di aplaudi, pero e uso di inteligencia artificial y con asina aki e parti legislativo tambe ta hunga un rol pa e uso di e cameranan aki lo haci uso di algo asina, e lo ta mas tambe Den sentido di locual ta e privacidad di e hendenan cu toch wel, como nan ta riba ojo publico, mi kimen nos no tin mucho privacidad, pero ta bay pone bordjenan cu ta specifica vooral si ta bay ta bezig ta grabando cu cosnan asina. Esey ta corecto. E ley ta splica bo exactamente tur e aspectonan cu bo mester tene cuenta cune. Un di nan ta bo mester anuncia, p'esey nos aviso a sali caba. Mester pega e bordjenan tambe, dus den tur e areanan y obviamente durante e Actividadnan carnavalesco tambe tin borchi pegá, borchinan ta pegá caba por cierto, pero tambe e parti interno un rato y si bo wak tambe e lo e overeenkomst cu nos ta firma awe cu Elmar e ta tene cuenta cu tur e aspectonan aki. Dus con kico ta e responsabilidad di pais, kico ta e responsabilidad den e caso aki di Elmar, con nos mester bay om cu e imagennan aki, ki ora mag di comparti nan, ki ora no, con largo Nos mag di wanta e imágennan aki. Ken tur e aspektonan aki nos ta tene kuenta kuné. E ta importante pa splika tambe, nos ta bai bin ku un operation center nashonal kaminda tur e diferente proyektonan aki ta wòrdu konektá. Anto ta bai tin un sentro kaminda tur e imágennan aki ta wòrdu vigilá, analisá i kompartí, teniendo na kuenta ku tur e diferente protokòlnan i e diferente aspektonan den lei. E ta kisas djis pa agregá. Aruba no ta e prome pais cu ta bay introduci un proyecto di e magnitud aki, ke nos tin cooperacion tambe cu otro paisnan cu ya caba tin tur e protocolnan aki in place. Por cierto esaki ta un conversacion cu mi a hiba cu Alto Comisario tambe, paso na Hulanda tin tur e protocolnan aki in place caba y nos lo usa haci uso di e conocemento aki pa nos implemente na un manera exitoso kinan na Aruba. Y mescos ta conta tambe pa e proyecto. Ku nos a papia awor e di dje pa loke ta e kolaborashon entre Kuerpo Polisial i Aruba Hospitality and Security Foundation. E kooperashon ei ya kaba, e tipo di kooperashon ei ta eksistí kaba por ehèmpel na Hulanda, ke no ta proyektonan ku nos mester bai inventá e wiel di nobo. Bo tin e maneho, bo tin e parti legislativo ya kaba skibí i nos por hasi uso di e konosementu aki. Esei ta e parti aki ku tin ku bin e kameranan ta bai bin riba e area. Mi ta kòrda den pasado kaba tabatin kamera, ta promé bia ku tin kamera. Den pasado mi ta kòrda polis a usa kamera kaba pa nan mes, pa nan por mira e parada etsetera, pero awor nan ta papia di sinkuenta kamera, dus hopi mas kamera e ta pone riba palo di lus, mas fásil pa elmar. Anteori e e cuerpo policial ta supone e e comando kamer di polis lo tin bista tur rond Aruba, tur riba e rutas disculpa, unda cu tin kico ta pasando etcetera ke men polis lo watch bo, laat ons pone asina. Y mi ta kere ta un desaroyo positivo, solamente esun cu ta wak ey mester sa cu ta wak algo cu e por wak anto E, e, e material ei no por sali riba kaya. Pasobra ora di gobierno tin problema. I ta p'esei oki le, le, eh, legalmente mester atendé e asuntu aki i legalisá e proseso. Paso si ami bai para wak karnaval, bo por filma mi sin ku mi kier. Gobierno. Anto yori mester pone lei, mester anunsiá den media i mester pone bòrchinan riba e ruta ku ta bisa ku si bo para aki banda tene kuenta ku nos por grabá bo. I esei ta un di kosnan ku ta tumando lugar. Tin bia ta bon pa tin kamera pa mira ora ku tin tiramento di bòter, kualke tipo di krimen, polis por mira unda ken a kore pasa promé. Dus de fakto si hasi bon uso di e e tool aki, e hèrmènt aki, e por ta di hopi ayudo pa kuerpo di polis. Pero papiando di esei, resientemente Aruba Tourism Authority hunto ku hunto ku Aruba Hospitality Foundation a anunsiá ku nan a sera un aliansa, nan a hasi nan a a firma un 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 aliansa den e sentido ku ta bai promové mas seguridat. Den kuadro di esei nan ke bin ku e feasibility team bek. Hopi aña pasá bo ta tin un kompania privá, un kompania di security a a entregá hende na kuerpo polisial ku tabata traha ku polis. Ke men tabia un patruya, un ta polis, un ta security guard. Anto pa yuda polis. Ta tin hopi plan e tempu ayá, e plannan no a konkretisá. Atrobe mi ta mira ata ta bolbe anunsiá ku e hende ta bira boa. Pero e koki di, bo sa, e boa ke men buitengewoon agent van politie of buitengewoon opsporingsambtenaar. Um, e ta, e ta, e mi bisa un manera pa mi papia ku kens, pero turismo ta bisa e koki, ma ne koku ta mañan ainda. E problema ku nos tin ku husti, ku seguridat ta awe. E asuntu di boa no ta bay keda kla anytime den dos, tres, sinku aña. Mi kuminsá bisa bosan flat. Dikon? Paso un hende ku ta traha den un kompania di security no por bira un boa. Lei ta bisa bo mester ta un ambtenaar pa bo ta un boa. Den un sektor privá no tin boa, te ainda na Aruba. Ta kòrda e koki manera dia djawe ora ku Aruba Tourism, Aruba Airport Authority a kambia di Luchthavendienst pa bira Triple A, e trahadónan den security por karga arma mas, pasobra nan no por ta boa. Te awe bo bo security di airport nan ta kana armá, pasobra nan no por ta polis extraordinario. Pa bo ta polis extraordinario bo mester na kustwacht, bo por ta na DVG, Dimas, dao, departamentonan di gobierno, nan por na bo outoridat ku bo por skibi un proses verbal. Pero si bo ta traha na un kompania di security, Bo no por ta un boa. Ke men, e ta fácil pa papia, pero awor ban hacié. Awor Rocochon ta bisa, sí, nos tin cambia e ley. Cual ley? E ley di, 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 di abuso sexual di mucha, cu minister presidente papia di dje, den seis minuut en cambié te awe. Ke men, loke mi ke bisa ta, e ta tuma hopi tempo pa cambia leynan aki. Pero e problema di seguridad ta awe. Awo, awe, awo ki nos tin problema, muchanan ta bay bringa, asesinato den porta di hotelnan. Kiko nos ta bai kon nos ta bai hasié? Awor e mesun Rocochon ta anunsiá ku e ta welcome e idea ku ta bin di e Hospitality Foundation di AHATA huntu ku ata pa promové mas seguridat, pero e aña aki ta bai bira di tres aña ku no tin klas pa polis. Tres aña sigui, si binti 23, pasobra no ta pone den presupuesto, pero si den binti 23 atrobe no bin un klas pa polis ta di tres aña kaba ku no tin polis. Ke men Den algun aña polis ta baha ku penshun, nan ta kita nan òf polis mes ta kita. Nos ta drentando un skarsedat i no tin polis nobo ta bin. Awor mi ta komprondé ata i e e asosiashon di hospitalidat ta bisa nos no t'ei pa sostené gobièrnu su payroll, nos no t'ei pa sostené gastunan operashonal di gobièrnu. Pero e ora nos mester, segun mi ta mas fásil pa e Hospitality Foundation, Of gobierno lanta un fundacion, segun mi e ta existi caba tambe, ban yuda polis, hinca e placa ey den, anto laga esey nos bin cu polis nobo. Loke nos mester ta polis, rumannan. Nos no mester watchman den momento aki. Pasobra nos pone un watchman, e ta carga arma toch, dos guy saca pistol, tira otro mata, manera pasa dilanti di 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 e strip di hotel ey. Anto security guard para eynan, anto kico e ta haci? Core of e ta dale cu e folks? Mi ke men bo mester polis, bo mester hende armá, hendenan ku outoridat. Un watchman no tin outoridat. E no, e pueblo no ta bai respet'é, e ta bai bisa bo ki bo hasi banda di hotel, hari, hari na hari nan. Nos mester hende ku outoridat. I kiko ta e problema? Gobièrnu no tin sèn. Awèl ban buska forma pa por yega na fondo pa yuda e skol pa polis produsí i trese, kapasitá hendenan pa bira polis. Bo no por hasi un security guard duna un pistol bisa bo bo ta polis. Pasobra e ta traha asina, un rato bo ta polis, un rato bo ta para dilanti porta di banco. E ta traha. Pero nos a hasi pregunta, anto minister Rocochon ta consciente, berdad si. ku e asuntu di boa aki no ta un asuntu ku ta bai pasa anytime soon. Tòg el a puntra awa oportunidat na Minister Chong si tin e posibilidat di kontestá e siguiente pregunta, pa lokual ta e Tourism Security Force ku ta bai introdusí den área di hotèl. Kon Minister ta mira e desaroyo aki? E ta aplaudí, ta sostené e desaroyo aki ku Aruba Hotel Security Foundation huntu ku ata ta implementando den e siguiente lunanan? Na mi aña nobo mi ta bai kontestá bo pregunta i mi ta bai wak kon boso ta bai Kon boso ta bai komuniká esaki? Anto a base di esei mi lo disidí si mi ta sigui kontestá boso preguntanan. E proyekto ku a wòrdu anunsiá dor di ata den e kaso aki, mi ta mi ta para su tras. E ta algu ku ya kaba nos a papia riba dje ku e Hospitality and Security Foundation na òktober di aña pasá. I si bo wak tambe nos plan di maneo, pero tambe e position paper nobo ku Korpschef Aktual a traha, nos ta kere den koperashon entre sektor públiko i sektor privá. I esaki ta ehèmpel di un proyekto, manera m'a skucha señora Ronella Cruz mes menshoná na dje, ku ta e Feasibility Team ku na 2001 a wòrdu introdusí dor di Minister Rudy Cruz e tempu ei den felis memoria, ku nan ke rebibá esaki. Ke men nos ta sostené e proyekto aki sigur ku sí. Obviamente tin diferente aspekto ku nos mester bai traha riba dje i esei lo sosodé huntu ku e Aruba Hospitality and Security Foundation huntu ku Kuerpo Polisial i for di nos ministerio tambe. E tin djaber ku no solamente e parti finansiero, pero e tin djaber tambe ku e parti legislativo i for di nos ministerio nos lo atendé ku e aspektonan aki. Pero nos ta kere den e proyekto i mi ta look forward pa esaki wòrdu ehekutá e aña aki mes. Naturalmente esaki tambe ta parti di lokual ta e duna e e ofisialnan aki loke ta bisa e kategoria di un boa, un buitenopsporing ambtenaar. Sí, korekto. Pero pa nos por logra esaki, esaki nos a komuniká tambe na e Hospitality and Security Foundation i ata tambe sa esaki, lo mester tin sierto kambionan den lei, dus den e landsbesluit ku ta reglamentá esaki. Dus esaki ta pasonan ku nos mester traha riba dje, pero sin ku e status ei mes, dus e boa status, e lo ta posibel pa nan por operá, pero sin sierto outoridatnan. I tur stakeholder semper a indiká for di añanan hopi atras kaba ku nan ta wak e balor agregá pa e personanan aki tin sierto outoridatnan tambe ku nan mes por traha un proses verbal, nan mes por tuma sierto akshonnan i no ta dependé solamente di e agente polisial. Mi mester bisa si ku e proyekto aki obviamente na e momento ku e wòrdu ehekutá e lo ta bou supervishon i outoridat di Kuerpo Polisial di Aruba ku nan lo asistí i yuda Kuerpo Polisial pa tin mas vigilansia Den e kaso aki den e areanan ku a wòrdu indiká durante di e konferensia di prensa di ayer. A bira eksaktamente un or di merdia. Tin bia bo tin ku kontestá hendenan aki no. Paso kachó ku nenga weso ta weso mes e ta kome. Bo a splika shen bia mi ta bai splik'é pa di shen un bia. Enfoke ta enfoke. Binti kuater ora ta binti kuater ora. Binti kuater ora ta su trabou. E ta un website di noticia y e riba bo por haña tur noticia. Nos ta bay tur noticia di tur hende di geel, berde, bruin, cora. Enfoke ta un noticiero, ta un show. Anto aki den nos ta repasa the news behind the news. Y den e caso aki, Minister Rocco Chong tin hopi tempo ta bisa ken ta papia cu nos. Manera bo ta ripara, nos a drumi tur dia mescos. Y nos ta keda haci e pregunta. Unda ke bay nos ta pusha mic bou su boca y e ta keda den ridiculo ke no ta contesta. Awor el a bisa aña nobo, sa la tira pa gara, e di awor si ta contesta. Anto mi ta bay wak con boso ta publica. Hermano, aki den bo no tin nada di bisa. Aki den no ta abo ta dicidi con nos ta publica noticia of no. Bo ta manda na Vondellaan riba bo mucha mandana y nan na NCTVI, e departa e cuerpo ilegal ku bo a krea ei, einan bo ta disidí. Pasobra ni den KPA bo no ta manda mas manera bo mes a ripará. Ke men no manda menasa ku no mi ta wak kon boso ta koba pa mi kontestá pasobra nos no ta dependé di bo pa nada. Nos ta hari bo. Mi a bisa bo promé ku aña kaba, aña nobo mi ta bolbe bisa bo, abo ta e minister tantu bal bo tei bo lagi tei. Pasobra hustisia ta manehá sin bo. Pasobra bo tin VDA kontra bo awo, bo tin OM kontra bo awo, bo tin KPA kontra bo awo. E úniko ku ta kupo ta NCTV, ku ta loko pa bo pasa lei pa duna nan poder i nan no ta bai hañ'é. Ke men, nos ta bai keda hasi bo pregunta i ta keda na bo si bo ta kontestá òf nò. Pero e style arogante ku bo ta papia ei, mi ta bai wak, hermano, ta ku Vanessa so bo por a papia tempu ayá asina. Ku nos nò. Nos ta tum'é di bo, pasobra nos ta bo trahadó, nos no ta dependé di bo i. Bai nou bo ripará último elekshon bo a kai pisá den den voto i e siguiente si mep pone bo riba lista mes lo bo ta bai ta un desaster pasobra bo maneho komo ministro di hustisia ta un desaster. Ke mi awor ta Glenber mester a bin yuda bo ku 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 Elmar pa bo pone un par di kamara ku tempo di avp ta tin kaba mi armigo. Ken si bo no tabata sa. Bo min ku nada nobo ainda. E koi tur esnan polis ei, Tico Cruz a bin kuné mi sa kuantu aña pasá. Check un di rumannan van der Linde ta ta maneh'é. Sa ta chamaco of ta un di rumannan ei ta ta den e koi tur esnan tempu ku nan tabata avp. Pasobra e famia tambe bai geel berde geel berde. Pero segun bientu ta supla nan ta bati. Awe e tempu nan ta ku Tico Cruz nan a kuminsá e koi kawa. Ke men nada nobo bo bin kuné. Nada nobo e koki ta. Ke men laga mi refreská. Abo ta mucha ainda yòn. Anos tin mas aña di e trabou ku nos por konta bo kiko ta historia na Aruba. I esaki ainda nada nobo ainda. Kamara tampoko, nada nobo, nada nobo. Kos ku a pasa kaba i ku éksito. Pero a stòp e, no por a pag'é mi ta kere òf kiko, pero algu a sosodé ku nan no a kontinuá. A bira un or mas dos minüt djabièrnè wou maña. Djabièrnè o dia tres ta bai tuma lugar e evento Ban Bula Den na Drive-In. Esaki ta bai bira un evento grandi djabièrnè o. Djasabra tin festival di tumba, pero djabièrnè tin un evento di Ban Bula Den i e lo tin un evento kaminda kada grupo ta bin ku nan truck, nan ta para na Drive-In, anto abo ta baila na e truck ku bo ke. Bo ta bai tin Enfusion, ta bai tin Groove Masters, ta bai tin Youth Extreme i tambe ta bai tin Buleria. Prome ke esei tambe lo tin Robert Jandor i su solo banda show kaminda lo rindi homenahe na Robert Jandor pa tur loke el a hasi na nivel musikal. Esei ta djabièrnè awo. Ban bula den ta drive-in. Esaki ta prome bia ku nos ta hasiendo e evento aki. E ta hiba e nòmber Ban Bula Den i manera ku nos splika kaba e ta bai ta na drive-in. Montari, nos tin un evento dia tres di februari na drive-in. E ta hiba e nòmber di Ban Bula Den na drive-in. Esaki ta prome bia eigenlijk ku nos ta hasiendo e konsepto kinanan, kual ta konosí komo Battle of the Bands. Nos ta bai tin kuater banda ku lo bai kompetí pa e premio di 5000 florin. E kuater bandanan aki ta Enfusion, Groove Masters, Youth Extreme huntu ku Buleria. Pero pa kuminsá e nochi nos ta bai tin Robert Jandor ku su solo banda kaminda ku nos lo hasi un homenahe chikitu na Robert pa tur loke el a sa di hasi. Mi ta sinti mi asina contento, danki Debbie, cu mai un sorpresa sinta naturalmente aki na mesa bisa cu ta worde dedica na mi persona como homenahe no mas pa tur e añanan den musica y den carnaval tambe pa tur e añanan e cosnan cu tin bes awor e menos ta para y for nos ta papia bisa cu Los Laga Bay so Robert y su solo banda show ta cumpli 28 aña tocando pa Los Laga Bay. E ta un record grandi. E cosnan cu bo ta logra den bida y mi ta masha contento cu esey. Danki pa tur loke e boso por a nami como apoyo y danki pa mi ta presente den e evento tan bunita aki, evento nobo. Ovo bisa tur cos, ya mi no di bisa mas di loke ke ta. Thank you. Pero despues di esey anochi kinan nos lo bay trek lot, dus e anochi eynan mes nos lo bay trek lot pa wak e bandanan cu lo cuminsa e show. Cada banda lo tin cu duna nan mihó presentashon pa 45 minuut largu, nan lo bin ku nan trailer, dus e lo ta un jump in ku nan trailer i nan, kada ken ku nan trailer, formá den un rònchi, e públiko ta bai ta den e rònchi i asina nos ta bai wak kuater banda ku ta bai duna nan mihó show i e públiko mes e anochi einan ta bai vota riba un website. Ken ta esun ku lo bai kas ku e 5000 florin? E entrada, nos ta kuminsá e bentanan desde awe, dies florin pa entrada. E ta un evento di diesocho plus. Nos ta konta ku mas o ménos 3500 hende. Atrobe nos lo tin e ticketnan available na The Movies na Principal, djaweps pa djadumingo di sinku pa dies, na The Movies at Renaissance djaluna pa djadumingo di sinku pa dies i na Gloria di dies pa dies, djaluna pa djadumingo tambe. Si tin entrada ainda available nos lo por bende e anochi kinanan. E anochi kinan nos lo tin un bar super bon surti. Nos lo tin un cushina tambe cu diferente opcion, sopi, pan, johnny cake, dus ta bay tin un tiki di tur cos enanan. Outside food and beverage no ta permiti, nos lo controla esaki tambe. Y mi kier a djis recorda un y tur, nos ta custuma cu drive-in ta un caminda cu bo ta bin cu auto, pero e anochi aki e lo ta gewoon na pia. Bo ta para bo auto pafo. I bo ta bin jump, have fun i i wak wak ki banda kiko e bandanan ta bai trese pa nos e anochi kinanan. Pasobra ta nan tin ku duna e mihó show pa pa por convince e publico ku nan ta esunnan ku tin ku bai kas ku e 5000 florin. Mi ta kere sa ki ta un temporada tambe ku hopi hende ta. bebe y tin biaha nan ta lubida di bo sa controla nan mes. Dus nos a opta di yama Amigo Didi pa forma parti di evento kinanan pa encorasha tur hende cu bo por enjoy bo mes pero corda cuida tambe. Pa nos e ta algo sumamente importante, di parti di Tropical Bottling tambe e ta algo cu nos ta push na na tur nos eventonan pa just drink responsibly, pa un motibo tambe e ta riba tur nan productonan. Dus el a keda na su lugar pa nos forma parti cu Amigo Didi cu di nos banda tambe nos kier enjoy y toch protege e pueblo di Aruba. Esaki ta mañan djabierna na Drive-In Theater nan na e ta Balashi anyway na Drive-In. Osea diferente yamada di polisnan riba e e koe tourism police aki no. Dus un sugerencia na e hoben minister Rocco Chong pa e no kere ni un secondo den su cabes y cu e ta bin cu algo nobo pa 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 Aruba. Esaki ta algo cu ta existi caba rond di aña 2000, 23 aña pasa ya caba nos a tin e visibility team aki y e tata spiritual di e visibility team ey No ta ni un politico tampoco, by the way. E tata spiritual, rond di aña 2000 of 2001. Tin un hende bisa mi 2000, otro bisa mi 2001. Pero rond di aña 2000, 2001, ta comisario, alto comisario di polis Ronnie Bernardina, ta esun cu a introduci Visibility Team. Um, pa bira un sosten pa cuerpo policial. Pa polis por haña un man. Paso, pa bo recluta un polis ta dura bo 4 aña. Prome cu e educacion Pa un hende por bira polis completo. Dos aña ta bay school, despues di dos aña ta subi caya y ta cuminsa traha y sigui studia dos aña mas. Te ora cu cuater aña e ora ta bira un polis completo. Y e problemanan ta agudo, ante tempo ey a bin con visibility team pa tin mas ayudo. E ora bo por pone dos hende di patruya, un polis, un security. Y despues cu tempo esaki no a sigui. Dus awoki ta papiando di regresa Ku un idea ku of un proyekto eksistente kaba. Meskos ta bisa mi esun di e kameranan ei ta tin kaba e no a funshoná. E mesun partido mep e tempu a boikoti'é. Anto e nan stòp kuné. Nan a wòrdu tur e kashinan den DWZ aparentemente. Dus awor ku Elmar a buska nobo nos ta kontento. Mi ta kòrda den e gobièrnu pasá ora ku Elmar tabata pone luz, cambia luz led, anto polit, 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 politiek tabata haci propaganda cu ne, mep tabata rabia pasobra esaki no ta core business di Elmar. Ah, awo Elmar ta cumpra camera di seguridad, ah esaki si ta core business di Elmar, ah ok, ama kere Elmar ta bende coriente, pone pali luz, pero aparentemente esey so Elmar ta haci ho, awo Elmar a bay den negoshi camera di seguridad tambe, umm. Bo ta komprendé ku den politik nos ta bisa, Nelo de Berg siña nos, e ta siña nos no, e ta usa e palabra hopi, het kan verkeren. Het kan verkeren. Bo ta ora bo ta den oposishon, p'esei bo ta wak bon kiko bo ta papia. Paso aki rato bo ta den gobernashon, bo tin ku zòrg pa bo no hasi nada ku bo a kritiká tempu bo ta den oposishon. Pasobra ora bo ta bira un hende ku dos kara. Bon, gobièrnu aki no tin djes kara, pero. En todo caso pa bo tin un bista con un ke otro ta hinca den otro. Mi ke papia un tiki awor riba e bishita real. Nos a haña bishita real durante dos dia y algo, mas o menos dos dia y mei. Ayera mainta e famia real a sali pa Kòrsou. Aparentemente prome ke lo sali kaba e boto lo tabata duna indikashon Ki ta tin un fayo chikito, anto e ora nan a bai na mitá speed di Aruba pa Kòrsou. I konsekuentemente nan a yega poko lat na Kòrsou, pero ta tin un show, un di e potrètnan ku a hala mas atenshon ta un potrèt saká na Aruba. Ta awor mi a bisa mi amigo Harry Kranzes, el a bisa esaki ta na Kòrsou, no, esaki ta na Aruba, esaki ta kustwacht di Aruba, ta tin un show. Bo usa e potrèt di Benny. Ta tin un show ku e e e e a bai ku a bai ku famia real riba un di e botonan di Guardacosta di Aruba. Anto nan kore anto bo ta mira e e e reina Maxima tur harí ta disfrutá di e trip i bo ta mira e yu muhé ku ta e prinses heredera Amalia. Mi a ripará si ku Amalia su kara ta será hopi. E ta hari hopi no. E ta un hende homber ta bini será. Ta kere ta tin speransa ke ta bai. E ta haña un vrinchi na Aruba aki, pero nada! Oh, ban wak na Kòrsou si. Na Kòrsou nan tin mas suerte, pero kara ta será. Pero esaki tabata un trip, um, hoy si por trete pa mi, ku nan a hasi riba e boto di, di, di kustwacht. Bo ta mira e staatssecretaris patras ta hari, será un baño di awe tambe, ta parti di e trabou. Anto e rei Willem Alexander tambe a disfrutá di e kalor Rubiano y e lama cu tin na Aruba, lama bruto, ke na Hulanda ta costuma di core riba den e plasnan, bo sa, e mernan ta mas suave, pero akinan nos tin echt e Caribische Zee y nos ta mira e prinses cara un tiki zuur y nan, pero nos ta ripara cu su cara ta serio, hasta ora di baila su cara ta serio. Tambe nos tin pa nos tin ku informá ku e bishita real na Aruba a haña hopi atenshon asta na Hulanda. Den prensa hulandes a papia hopi riba e bishita real na Boneiru promé, pero tambe despues di Aruba. Nan ta sigui tur e e e kon e rei ku e reina a bisti, kiko e prinsesa a bisti, kiko el a hari, unda el a kon el a baila, si el a baila bon, el a baila malu. Ta tin poko konflikto tambe un dado momento mi a ripará den entre prensa lokal i prensa hulandes. E prensa hulandes un tiki mas nan ta aktivo, enton nan ke para dilanti. Anyway, aki ai tin un diskushon, no ku nos, nos ta oke, pero otro medionan no a gusta ku e medionan hulandes ta ta manera para nan dilanti etcetera. Ta bisa nan no pleita, saka potret kla, bai bo kas ta pleita, bin pa bringa toch. Pero un di e E periodistanan hulandes den e programa den un noticiero na Hulanda ayera a elabora riba e bishita real, como haya bon, a tuma tur e shotsnan mustra, pero despues nan a haci e pregunta di con ta na Aruba y m'a gusta e guy a haci loke cu un bon periodista ta haci, loke ami lo a haci, no bay tras di gobierno, bay puntra pueblo bo mes. El a subi un taxi. El a laga e taxista kont'é ki ta pasando na Aruba. El a papia ku pueblo, anto el a saka su mesun konklushon. I mi ke kompartié ku bo awe pa bo mira kiko prensa hulandes a bisa di e bishita real na Aruba. We gaan live naar Marius op Aruba. Wat is jou vandaag opgevallen, Marius? Nou ja, ik, ik kan jullie zeggen, het was vandaag één groot feest. Het begon vanochtend met een enorm groot event in de, in de, in de, de stad van Aruba. En zojuist waren we in deze wijk hier waar allerlei muurschilderingen zijn. En waar allerlei mensen muziek maken, zoals je hier in de achtergrond ook ziet. Mooie dansvoorstellingen. En wat heel bijzonder was eigenlijk, is dat er werd zojuist een gedicht voorgelezen aan de prinses, prinses Amalia. En dat was een jong meisje en zij sprak eigenlijk met dat gedicht een soort hoop uit voor prinses Amalia. Dat zij de toekomst is en dat zij ehm, hoort bij het eiland Aruba. En daarmee eh, brak Amalia. Ze, ze, had tranen achter haar grote bril, dus die waren goed verstopt. Alleen, dat was echt wel een heel bijzonder moment. Want ik sprak zojuist het meisje, echt twee minuten geleden sprak de dame die de, eh, het gedicht voor had gelezen. En zij vertelde, Amalia heeft gehuild achter haar bril vanwege dat mooie gedicht. En het was een bijzondere dag. Maar die begon vanochtend al heel vroeg in de binnenstad. Na Bonaire is het tijd voor Aruba, waar de ochtend begint met veel ceremonieel. De sfeer hier in Oranjestad zit er goed in. Het lijkt wel een soort Koningsdag. Ja, en niet alleen maar fans uit Nederland of van Aruba, maar ook van... Argentina! Maxima! Maxima! Thank you for the queen! What do you think of Maxima? We love her. She's an idol. She's an icon. An icon, yes. And she's very beautiful. Yeah. Hoe vindt u het dat, dat ze vandaag hier zijn? Heel bijzonder natuurlijk. Het is hoog bezoek. Het is een hele eer om ze te mogen uh, verwelkomen. Bombini te heten in Aruba. Ze hebben gevraagd om Aruba te beleven. Dus niet om uh, te veel georchestreerd te hebben, maar gewoon laat ze gewoon beleven. En dat, dat zullen we ook doen. Fijn dat u hier bent. Goeiedag. Maar het is niet alleen maar feest. Er moeten ook zakelijke gesprekken gevoerd worden. En dat gebeurt hier achter mij, het parlement van Aruba. Dat is ouderwets. Dat kan uit. Terwijl het buiten feest is, krijgt binnen de koning een cadeau uit handen van premier Wevers Kroes. Een gouden divi-divi-boom. U weet dat zonder cadeaus het hier zijn al een cadeau is. Dus wat dat betreft, eh, Aruba zit altijd in ons hart. Maar dit geeft een extra dimensie daaraan. En met heel veel dank voor het prachtige cadeau. En het is fantastisch hoe mijn vrouw en mijn dochter en ik hier vandaag zijn ontvangen. Dank u wel daarvoor. Het ziet er allemaal hartstikke vrolijk uit. Aruba is natuurlijk ook One Happy Island, hè? daar staan ze om bekend. Maar toch zijn er vandaag ook negatieve geluiden te horen, Marius. Ja, klopt. Je merkt dat iedereen is uitgelaten. Ze zeggen van ja, weet je, fantastisch dat de koninklijke, koninklijke familie naar Aruba is gekomen. Tenminste, de koning, koningin en prinses Amalia uiteraard. Alleen ze zeggen tegelijkertijd ook, ja, alles wordt nu mooi gemaakt hier op Aruba. Weet je, alles, eh, alle wegen waar de koning komt, die worden strak getrokken. Eh, je hebt wegen waar, waar we vandaag overheen zijn gelopen. En blijkbaar zijn die afgelopen week pas geasfalteerd. En daarvoor waren het kuilen, hobbels, die vol lagen met water. En als het geregend had, was het zelfs onveilig, zeiden mensen mij. En ik heb gisteren met een taxichauffeur gesproken. Die vertelde mij zelfs met tranen in de ogen. Dat hij zei, ja, het, het gaat zo'n verkeerde kant op met dit eiland. Ik heb vanmiddag eh, de eh, premier ook gesproken. Ik, zeg, ik, ik heb haar voorgelegd wat, wat ik net zeg. Van ja, eh, mensen denken dat er... ehm, ja, dat, dat er eigenlijk eh, dingen aangepakt worden omdat de koning koningin nu komt. Zij zegt, maar dat is typisch iets voor Aruba, want als mensen naar ons land toekomen, dan moeten we het mooi maken. Nou ja, daar heeft ze wel gelijk in. En het voordeel daarvan is, het is nu wel opgeknapt allemaal hier. Dus dat eh, is een mooie bijkomstigheid, denk ik. Jazeker. Marius, jij blijft het voor ons in de gaten houden en wij spreken jou de komende dagen. Voor nu bedankt. Evert, er is ook kritiek vanuit een andere hoek. Ja, want wat je ook doet, er is overal. Ah, no, Kiko ku tin lo tin kritika. Pero en todo caso, esei ta e bishita real ku nos a kaba di mira i tòg mi kier a promé ku mi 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 entrevista mi ta kier a pasa tambe e e e ta unda mi a bai kuné aki? Benny, donde sta el video mano? Un video kinan di tiki. Esaki nos ke pasa ainda pasobra no ta tur kos ku Ta kos di kritiká. E minister di Finansas, señora Xiomara Maduro, a hasi un after movie despues di e bishita real i pa hopi ku tin bia nos ta kritik'é, esun ku a traha e after movie aki a hasi un tremendo trabou i mi ta kompartié ku bo. Inderdaad zo. En, en, en ja, er zijn ook wel heel veel mensen op Curaçao die vinden het allemaal onzin en vergezochte spijkers op laag water. En het moet nogal gebeuren allemaal donderdag, dus het zal heus wel doorgaan. Maar de stemming zit er op dat punt uh, alweer. Goed. Er is weer iemand opgewonden. Overigens het opknappen van de straat, want hij is ook altijd ja. gebeurd ook op, kon, op Koningsdag en Koninginnedag ja. voorheen. Want mijn moeder die woonde ooit uh, in, in, langs de boer in Leiden, waar ze toen langs kwamen. Huntu ku un kantidat di muchanan di skol nos a risibí Famia Real na Aruba. Bon bini na Su Mahestad nos Rei Willem Alexander, bon bini na nos Reina Maxima i un speshal i kaluroso bon bini promé biaha na Su Altesa Real nos Prinses Amalia. Bon bini na Aruba i nos ta spera ku estadia na nos pais por ta unu bunita i ku semper Aruba por tin un lugá speshal den nan kurason i den nan mente. Nos a clausura e prome dia di e bishita real cu un bishita na San Nicolas, na unda e famia real a pasa diferente instancia, entre nan a wak tambe na Filomena College, a Boy Ecurie, pero tambe a pasa na Museo Industrial, a mira creatividad ariba e muralnan. y dilanti di Nicolas Store a culmina cu baile y tambe un bunita poesia dedica na Su Alteza Prinses Amalia. Mester bisa cu e dia aki a bay asina bunita y nos ta spera cu nos Rey, nos Reina, pero principalmente Prinses Amalia a disfruta di locual ta un bon bini caluroso cu a wordo brinda pero tambe experiencia cu a wordo duna di e creatividad cu tin na pais Aruba. Masha masha danki na e Comision di Bishita Real y tur esnan cu a yuda pa e dia aki por a bay uno bunita. Cultura bo tin cu bibe! Y ba miri aki na Enfoke. Cultura bo tin cu bibe. Berdad, berdad, berdad. Tur ora mi ta critica minister aki, pero e bia aki el a haci un bunita video. Esun cu a hacié obviamente no ta e, su team di PR a percura pa un bunita after video di minister Xiomara Maduro, pero tambe di e bishita real di varios di e lugarnan unda nan tabata. E bishita real aki ta uno mas riba e lista largo di bishitanan real ku esun ku a organis'é ya a organisá kaba. El a organisá bishita real na 2011, na 2013, na 2015, na 2017 atrobe i awoki na 2023 ta di sinku biaha ku Nicole Hoevers ta organisá i ta na kabes di un bishita real na Aruba. Nicole, kon esei ta sinti? Bo ta manera. Van, como ta bisa, famia caba cu nan. Bo sa, nan a bisa mi ta hopi envolvi den organisacion di Weganan Olimpico tambe, no? Dus na parti di e cosnan di deporte, pero esaki ta casi un un organisacion olimpico. E ta e ta tuma lunanan di preparacion, hopi limitacion, hopi cos cu bo tin cu tene cuenta cune, hopi detaye, no? Y esey E kompará ku e kuaternan anterior, bo ta kòrda 2011 tabata ku nos a inougurá e Linear Park, ku tabata un kos masha grandi mes ku a bai sublime. 2013 nos a hasi e kònsert na Bushiribana, ku tambe tabata algu bunita. 2015 nos a hasi Sail, un kos ku e e zeilschepennan grandi, pero e tempu ei tabata tin ya kaba e e situashon ku Hulanda ku nos mester a yega na un akuerdo ku tabata Den e bishita nos nos a hasi esei e parti ei tambe. 2017 tabata bishita di Prinses Beatrix, ku no tabata un bishita real ofisialmente, ta un werkbezoek, pero pa nos ta meskos. E ta ku bo ta organisá chikito òf grandi ta e ta meskos. I awor aki nan kompará ku tur e kuaternan anterior, Patrick mi tin ku bisa bèrdat, esaki ta ta hopi mas pisá. Dikon? Hopi mas pisá. Mi ta kere. E echo ku Prinses Amalia a konosé menasa na Hulanda, el a wòrdu menasá aña pasá, bo ta kòrda ku el a bai Amsterdam pa bai studia, pa bai studia na universidat, komo un hende ku ta di studiá di Universidat di Leiden, esei a hasi nos hopi doló ku el a bai Amsterdam i no sigui e tradishon di famia real di bai studia na Leiden. Pero anyway, el a skohe pa un estudio ku e por a hasi mihó na Amsterdam. El a bai biba den un studentenflat. Y dus era claro, no chikito manera esun cu nos ta biba den, pero grandi adecuado, pero un par di luna despues e mester a bolbe bek Den Haag, pasobra el a haya menasa di e mocro mafia, cu a echt y e hendenan ey bo no por tuma nan lightly, nan ta cosnan hopi serio y nos nos a semper tin seguridad envolvi ora bo ta haci un bishita real, pero e biaha aki e menasa den direccion di Prinses Amalia a pone un peso hopi grandi riba e riba e organisacion. Tabata tin mas reunion, mas detaye pa tene cuenta cune. Y di otro banda, nos como Aruba ke continua cu e imagen cu nos a haci semper, nos no ke heki, nos ke pa hendenan sinti nan mes sigur, pasobra nos ta un isla sigur. Nos por haci esey, anto e cooperacion mi tin cu bisa cu Ministerio Publico, Ku KPA, tur e diferente sekshonnan di KPA ku ta ta envolví, ku tabata hopi, ku Veiligheidsdienst, ku NCTVI, tur tabata envolví, ku tabata naturalmente tras di kortina, ounke esun di KPA tabata hopi visibel tambe, a hasi nan parti pa nos por awor ki nan awe, un dia despues di e salida bèk di e delegashon, bisa ku konfiansa nos a kumpli, nos a logra i nos por ta satisfecho ku e bishita real binti 23. Ta tin kalke insidente ku nada? Tabata, wak, tabata tin insidente. Ku boso tur a wak. Algun protesta ku mi ta kere no ta nada straño. Semper tabata tin protesta i esei bo ta haya den un pais demokratiko, Patrick. Tur hende tin e libertat pa ekspresá nan opinion. Nos ta respetá esei. Naturalmente rei ku reina no por hasi muchu na e protestanan. Nan no tin e responsabilidat polítiko. Dus nan por wak, nan por skucha, pero nan no por hasi nada. Dus p'esei bo tabata tin e minister van BZK, e señor Alexander van Huffelen, ku a tuma e petishonnan, dus e petitsinan di di e persona ei, esei ta su ròl. Dus e ora e tin ku hiba nan bèk i naturalmente ta gobièrnu di Aruba, mi a bis'é tur kaminda i mi ta ripití akinan tambe, Rei ku Reina no ta solushoná nos problemanan na Aruba, nos tin ku hasiel. Lokual ku mi a wak awor den bo raportahe di e kamindanan, e asfaltamentu di kaminda. Claro cu nos ta asfalta caminda. Nos ta bay ricibi bishita na nos cas. Bo tin cu haci bo cas limpi, bo tin cu bari mop, bo tin cu drecha locual cu bo por drecha. Y esey ta nos mes como doño di cas tin cu haci. Cu esey no ta suficiente, ta berdad. Nos tin cu sigui cumpli cune. Y bo sa dilanti di parlamento nos a haciel, pasobra eynan lo a tuma lugar un parti grandi di e programa. Dus esei a wòrdu hasí. Awor, patras di kòrtina, i esei mi por bis'é kinan, mi mes a konta nan ku awasero pa Aruba ta hopi bon, nos kontentu, matanan ta floria, tur kos ta mustra bèrdè, pero pa e kamindanan sí e no ta bon. I bo ta wak, bo tin hopi buraku, esei mester wòrdu drechá. I esei lo kontinuá, mi ta spera, den e próksimo lunanan. Ya. Nicole, dis pa nos tin un idea, no? Ora ku bishita real, la famia real ta bin Aruba, nos ta wak bèrdat manera bo a bisa nan ta hasi drecha, verfraai, drecha kaminda, fèrf. Boso ta haña un budget di Hulanda òf di Aruba? No. Un parti grandi ta wòrdu paga dor di Hulanda, dor di dor di Kas Real mes. Ke nos ta bisa e ta bai kosta tantu sèn pa nos prepará pa bosnan, anto nan ta pone sèn available. No, no, no. Nan ta paga, por ehèmpel, nan gastu di estadia, si nan mester hür sierto vehíkulonan pa nan mes, nan ta paga esei. Dus nan kuminda, nan hotèl ku tur eseinan a wòrdu pagá dor di nan mes. E no ta kosta Aruba plaka. Loke naturalmente ta kosta Aruba plaka ta e seguridat, dus por ehèmpel e trabou èkstra di polis, e kuminda di di e komishon ku ta organisá, ku no ta nos Nuebe hendenan di e komishon so. So, bo tin hopi boluntario, bo tin hopi hende tras di kortina ku ta yudando i esei ta bin pa kosto di di gobièrnu. Gobièrnu a kompará ku lokual ku nos a gasta den bishitanan anterior i a pone un sierto budget pa esei. E budget ei tabata 500.000 florin i mi ta hopi kontentu, hopi orguyoso di bisa bo ku nos a keda bou di e budget i bastante bou di e budget. Nos a purba di hasiel ménos kostoso posibel pasobra nos tambe nos ta biba na Aruba, nos konosé e situashon i bo ta purba di hasié na un forma mas ekonómiko, mas mas simpel ku ta posibel i esei nos a logra tambe. Ya. Nicole, aparte di bo trabou, bo konosé Rei Willem Alexander personalmente? Di ki aña boso huntu den den IOC? Den IOC mi a wòrdu eligí na aña 2006, anto. E ta tei kaba? Sí, e tabata tei. Anto e mi por konta bo un anékdota, paso esei tabata na e weganan di Torino na Italia, i kòrda bon bo tin e Reino Hulandes, bo tin Hulanda ku tin su Komité Olímpiko, i bo tin Aruba ku tin su Komité Olímpiko. E tempu ei Antillas tabata tin ainda. Pero ora ku mi a yega Ku e kandidatura mi ta yegando na e siudat, e kolega òf e futuro koleganan IOC members a puntra, Wara wara, si nos eligí pa Nicole awor akinan, esei ta nifiká ku Hulanda ta bai haya un otro IOC member? Pasobra por lo general no ta tur pais tin IOC members. I Hulanda e tempu ya ta tin kuater kaba. Dus nan ta bisa, Nicole ta bira e di sinku, anto no, naturalmente esei no ta e kaso. Rei a bisa, no, no, Nicole ta di Aruba. Aruba tin su propio Comité Olimpico, nos ta parti di Reino Hulandes pero e ta un pais riba su mes. Anto e ora ei m'a ripara cu e tabata tin un cierto, e tabata un tiki confuso pa e miembronan. Anto e ora m'a bai cerca Rei mi di, no tin niun hende cu por splica esaki miho cu bo. Abo ta bira futuro rei, pasobra e tempo e tabata prens ainda, futuro rei di di nos reino, mi ta kere abo ta e persona indica pa bai splica e IOC members pa haci esei. El a haci el. El a bai papia cu nan un pa un pa splica nan e structura di Reino cu e no ta nifica cu Hulanda ta bay haya un otro IOC member, pero cu Aruba ta bay haya un IOC member. Y danki Dios mi a worde eligi cu gran mayoria di e votonan. Bo bisa. Tambe danki na Koning Willem Alexander. I na 2013 el a bira rei, toch? El a bira rei. I ora e mester a baha for di IOC. Sí, el a disidí di baha. Paso, por ehèmpel, Prins Albert di Monaco, ku tambe ta head of state, ta miembro ainda di i aktivo di di IOC. Bo tin mas heads of state den den IOC, pero e a anunsiá kaba na momento ku e asumí komo rei, E ora ei e ta baha komo miembro aktivo i el a bira miembro honorario. Dus e ta partisipá ainda na reunionnan, pero dia ku el a wòrdu inougurá na aña 2013, bo ta kòrda, mi a wòrdu invitá personalmente, dus no komo e tempu ya sekretaris di ministerat, pero komo persona, komo IOC member, komo su kolega i mi a wòrdu invitá pa bai esei. Ta hasi, Patrick, ku na okashonnan Olímpiko, laga mi a mesi na reunion, weganan, mi ta top'é. Anto nos ta topa otro den un ambiente hopi mas relaxed i hopi mas, ya, ménos formal ku lokual ku un bishita real ta. Un bishita real bo ta pasa dos dia, tres dia ku otro, pero tin tiki kos, tiki tempu ku ta resta pa bo ègt kombersá. Dus kada rato ku nos tin, nos ta kombersá un rato. Ayer mainta tabata hopi bunita, nos a despedí di dje. Henter e komishon tabata tin e oportunidat di kombersá kuné un rato, el a gradisí, el a apresiá i el a pidi atraves di e komishon pa nos gradisí pueblo di Aruba pasobra nan a pasa masha masha dushi mes. Nan a gusta? Sí, nan a gusta. Ta tin un hoogtepunt, un koko bo ta kòrda ku sigur nan a gusta hopi? Sí, e muchanan. Tur kaminda tabata tin mucha. Tur kaminda ta tin mucha. Dilanti di bestuurskantoor, pero tambe na San Nicolas. Nos a bai Filomena College, ta tin hopi mucha. E kanamento den e kayanan di San Nicolas tabata tin hopi mucha. Nan a enkantá e show na San Nicolas. Nan a gusta Kay Quandes, e mucha muhé autista, ku a duna, a presentá un spoken word ègt dirigí personalmente na Prinses Amalia. Esei a a no solamente el a touch Prinses Amalia y el a pidi mi ora ei pa pa mi bai busk'ele pa ègt dispidi di dje y gradisi'ele personalmente. Bo sa ta momentonan hopi bunita paso bo ta hasi hopi esfuerso pa traha un programa y bo ta spera ku nan ta bai gust'é pero na momento ku bo ta ripará ku hey E mensahe a come over, el a yega, esei ta hasi bo hopi contento. E Amalia ta un cara strak, Nicole, dikon? Na prome lugar bo tin ku comprende, Patrick, un mucha muher di diesnuebe aña ku tin kasi, bo bisa, binticuater shete wowo di henter mundo riba dje. Nan ta wak loke ta bisti, kon su kurpa ta, Si e ta cumpli cu e imagen cu nos tur tin, of no nos, pero henter mundo tin loke un curpa ideal mester ta, y e no ta cumpli cu e imagen ey. Dus nan ta, en social media awendia ta hopi duro. Y cruel. Cruel. Y pa un mucha muher di diesnuebe aña esey no ta facil. Ademas e menasa cu a wordo dirigi na su direccion a haci cu E libertad ke tabata tin antes. El a bai skol normal, el a bai kleuterschool normal, riba bisikleta, meskos ku tur hende na Hulanda ta bai riba bais, e tambe tabata hasi esei. Awor e no por hasi esei mas. Esei ta afektá su bida hopi mes. E libertad ke tabata tin, e no tin mas. I desde ke el a kumpli diesocho aña, aña pasá, awor e ta ofisialmente kroonprinses. Ta nifiká ku e ta preparando Binticuater shete pa un dia bira reina. Esei no ta agradabel, Patrick. No. E ta parce cu, bo sa, hende ta bisa mi tambe lo ta desea pasobra tin un bida dushi, luhoso. No ta berdad. E ta un cos cu bo ta constantemente bou di e lupa di henter comunidad. Nan ta wak ki bo ta bisti, bo no por haci cosnan, bo no por bisa nada for e sla. Dus e no ta nada facil. Awor, esaki ta ta su prome bishita na e islanan di Caribe. Nunka e no a bin, niun di e seis islanan, ni vakansi, nunka. Dus e tabata, m'a ripará ora ku nos a salud'é na aeropuerto, e tabata manera un tiki tens ku ke kiko ta bai spera mi kinan na Aruba. Pero despues bo ta wak el a kumsa relax un tiki i e di dos anochi ora ku nos a kaba ku ful e programa, nos a haya oportunidat di sinta na hotel i bo sa nos no a ègt kombersá hopi detayá kunele, Pero e tabata sintá ku e hendenan den un grupo grandi. E mucha ki ta konstantemente ku hende adulto. E no ta kasi nunka ku muchanan di su Su edat. edat. Dus e e no bida no ta fásil. Anto mi ta hopi kontento ku el a haña e oportunidat di eksperensiá sierto kos kinan na Aruba, pa balia kinan na Aruba, pa pa bai Aruba alwe Ari i e por a ken tin e swing di e mama si, No, Nicole. no, no, E no, mama no. si tin un swing. E ta yu di e tata, e ta Sí. yu di e tata. E ta full Sí. strak. strak. Si, Huppelen, Maxima, huppelen. si, Maxima si ta un latino ku e sanger kayente ku mi ta kere ku esei a suavisá tambe e imágen ku ku Kas Real tawata tin i desde ku Prinses Maxima a bira reina, no, ku por sierto awe dia dos di februari 2002 nan a kasa, dus nan tin awe selebrando nan 21 aniversario. Ah, leuk. Nan ta hasiendo esei Na algo Kòrsou. algo bunita na Kòrsou, dus awe love is in the air den famia real i esei a a suavisá hopi e imágen ku nan tabata tin di e Kas Real. E ta e ta ekstremadamente popular, pero m'a ripará Aruba a stima, a a a gusta, a brasa e prinses. Tur kaminda ku nos tabata bai muchanan tabata grita su nòmber. Sí, sí m'a ripará tambe. Ho, hopi bunita. I esei, ma ora ku m'a papia kuné m'a bis'é, mi ta spera ku un dia bo bin bèk Aruba pa algun dia pa bo so. No ku e mayornan, ku bo ègt konosé Aruba un tiki mas di serka, el a bisa, dat hoop ik ook. Dus mi ta spera ku e haya oportunidat ei. Sí, paso esaki ta dos dia i no bai lihé. Tambak vooral ya e pueblo tambe Nicole a a reakshoná grandi. Ta ripará ku tin un amor ainda hopi grandi pa famia real. Tin bia esei ta tin diskushon. Ayera mi kisa mi a bisa na radio ku No ta mi ta sinti ku e generashon nobo no ta tantu famia real manera nos. Mi ta maki mi na mi kas mes, mi yu ta manda ya pero pa kiko ki ta pakiko mester paga nan tantu plaka. Anto mi ta splika hopi bia ku bo sa i mi ta kere awor riba medio splik'é tambe e E famia real ta pará riba polítika. Ta p'esei awor Nicole ta splika, bo bai protestá si ka dje, e ta gewoon tuma e papel e ta duna un polítiko. E no ta un polítiko, dus e ta riba polítika i esei tin su bentahanan hopi otro. Pasobra ora ku dos partido polítiko ta bringa, e rei òf den e kaso aki na Aruba e gobernador por para riba polítika anto i trese nan huntu. E ta un ròl Ku bo tin hasi uso di dje tur dia? Por ta no, pero e momento ku bo mester di dje, bo mester di dje. Anto nos tin e ròl ei, hopi biaha ku famia real ta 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 yena i e komunidat ta sinti un apresio hopi grandi i mi ta tin tiki miedu pasobra bo ta wak na Hulanda tin hopi grupo anti monarkia. Na Aruba bo no ta sinti e hopi, pero mi a gusta di mira tur e muchanan ta grita Amalia, Amalia! Anto mi di hepa. Tin tin speransa pa continua continuacion pasobra ora di emocionante bay gusta ah nan tin un hende pa look look after di dje. E hecho di ke no tin e curpa perfecto men ta bisa ami ta hesey na Aruba ta na Aruba y Corsou esey lo traha tremendo pasobra nos niun tin curpa perfecto ke men e ta mas Rubiano ke ta Hulandes trankilo ke men kinan bo ta sinti bo na bo mester bisa bin Aruba bin keiro pasobra kinan nan ta bay trata bo bon pasobra E body ey na Aruba Gion lo canta cu e mega ey Ataniro lo canta un cantica p'e body body trankil y niun hende lo rabia paso e curpa perfecto no ta biba den e islanan aki pasobra kinan nos a lanta di mucha cu bo ta bo mama ta dabo un florin pa bo bay school cune sesenta cent pa e pastechi cuarenta cent pa e refresco cora y e the rest is history kinan mi no ta kere e ta bay tin e issue ey. Pero djis mi sa, ma riba awo bo ta awo bo ta splika e parti di menasa, ma mi no a pensa, mi no a kòrda riba e pida ei na Hulanda, pero e lo ta bou basta tenshon kaba, anto e ta sintié den públiko, e ta wak kiko kiko por bai fout, pero ta koe mi meneer di San Nicolas atrobe ku ta e e vip team, e hefe di vip team di polis? Andy? Andy Young ta tei. Mi si Andy Young tei i segun mi Andy Young a hasi algun, Andy Young a hasi algun di e E bishitanan ki kaba komo El a hefe hasi di tur. Tur? Tur di nan el a hasi. Si mi mag di menshoná algu di Andy Young, pasobra mi ta kere sa ki ta e bon momento pa bis'el, el a selebrá ayera su último dia di trabou. E ta bai baha ku penshun. Anto, si mi no ta erá, el a kumpli 39 aña di servisio. Mi kenta poko hende, mi mes un ambtenaar, mi tin 32 aña di servisio, pero e rèkòrt di Andy ta poko hende por batiel. Anto Andy ta un hende rekto i korekto i ègt kòrtá pa e posishon ei. Vip team el a dirigié ekselentemente, por sierto henter e vip vip team. Nan ta hendenan ku nos tin hopi kustumber di traha ku nan. Tempu ku mi tabata sekretaris nos tabata hasi no solamente bishitanan real, pero tambe bishita di di otro hende ku tabata bin Aruba, diplomatikonan, na DBB kaminda mi ta traha. Nos ta deal hopi ku vip team i nan ta hendenan ku ta hopi bon den nan trabou. E motorbrigade, e e tur e instansianan di di kuerpo polisial a hasi un tremendo trabou. Anto p'esei mes mi ta atraves di e e kaminda aki Patrick si mi mag bisa nan hopi hopi danki pa protehá e e famia real i pa hasi e bishita aki un éksito asina grandi. Awor na e parti final aki, kuantu hende ta envolví den e bishita aki? So abo ta bisa nuebe ta den botin? Nuebe den e komishon. Komishon. No, mi ta tin e privilegio di dirigí e komishon, pero ami so no ta hasié. No. Ta tin dos hende di kabinet guverneur, ku tabata por sierto e úniko dos hende hòmbernan den e komishon, e resto tur tabata hende muhé. Tabata tin sekretaris i waarnemend sekretaris di ministra, dus Grace i Geraldine, i bo tabata tin un par di hende ku mi tin kustumber di traha ku nan. Nan ta ku mi den e direktiva di Komité Olímpiko, hendenan ku mi konosé di hopi aña, Zulema Dabian ku tabata waarnemend sekretaris tempu ku mi tabata sekretaris, i Joël Todé di Belastingdienst. Mi di, bo sa e sa sufisiente di organisá evento, pero e sa tambe di kon gobièrnu ta operá. I nos a haya un hende ku mi no tabata konosé anteriormente, ku ta Shanul Bikker, ku ta bin di sektor privá, ku ta traha na na buro di minister Xiomara Maduro. Tambe e organisá hopi evento. Hopi evento, dus e tambe tabata Sa su stof. Sa su stof. I nos tabata tin Joanne Kok, ku ta un muchacho di Directie Financiën, ku mi no tabata konosé tampoko, pero pa nos suerte a traha temporalmente na Hulanda den e Ministerio di Finanzas i tabata einan enkargá ku e begroting di Kas Real. Dus e tabata ègt hopi hopi hands on en tur tabata hendenan hands on ku mi por a delegá sierto tareanan nan trankilamente, nan a kumpli kabalmente. E parti riba Plaza Padu Bon Bini Festival tabata na enkargo di Joanne ku Joel ku Atan Lee Junior ku tabata tin henter un team su tras pa organisá. Mi ta kere esei tabata un éksito total. Nos por a wak e young entrepreneurs. Esei pa mi tabata hopi importante. Hopi hende yong den e programa. No e muchanan so pero e komersiantenan hóben, e e kunukeronan hóben, e e parti di credits, dus e fondo di credits ku ta e Agrifund, tur ta hendenan hóben ku durante pandemia a bai hasi algu otro, ku a disidí, hey, bo sa, mi no ta, mi ta sin trabou, kiko mi ta bai hasi? Mi ta bai buska algu nobo. I esei a resultá bon. Nos tabata tin naturalmente na na Parke Arikok hopi hende yòn komo rangers, komo komo hendenan ku ta envolví den e maneho. E no yama Parke Arikok mas, e yama Parke Nashonal Aruba, ku ta forma parti di e Dutch Caribbean Nature Alliance. Nos tabata tin hende envolví den e proyekto di Wow, e pelíkula di naturalesa, ku ta dos hende yòn, tambe young entrepreneurs kreativo ku ta trahando e proyekto aki ku lo sali na binti binti sinku. Nos tabata tin na San Nicolas e monumento Nick Gordon ku su Nicolaas Store i su Culture Café. Nos tabata tin hopi hopi hende envolví, Freddy Tromp di Popcorn Dancers ku e parti kreativo di e show na San Nicolas. Anyway, dilanti di aeropuerto, dilanti di e bestuurskantoor, hopi hende envolví den e programa protokolar ku tambe hopi di nan tabata di gobièrnu pero hopi di nan tabata hendenan yòn tambe i esei mi haya hopi bunita. Dus e tabata, mi no ta durf di bisa un kantidat, pero sigur sigur mas di shen, doshen hende ku tabata envolví den tur loke ta kome i bebe e programa pa e bishita real binti 23. E hopi tin un par di vakansi? No, al kontrario, ayera ya kaba, ayera mi a purba di di sosegá un rato i no a bai pasobra di biaha e trabou ta pick up i mainta mi ta tin reunionnan online di Komité Olímpiko Internashonal pasobra e trabou ei ta sigui i algun entrevista ku prensa di Argentina, ayer na Telaruba un djis mi tin otro entrevista, mi a hasi entrevista ku Hulanda pasobra tur hende ke sa i mi ta kere esei ta un di e resultadonan di e bishita aki, e visibilidat positivo di Aruba den medianan di komunikashon rònt mundu. Nos ta hayando e rekortenan di tur e e e ya e publikashonnan ku tin. Mi ke sa ku no tin hende mas mas kontento ku ta Ronella di di ata pasobra nan ta bon promoshon kinan. Si, tur e eyeballs ku ta wak e e e ya e imagennan di nos pais, video i portret. Esei ta hasi nos hopi kontento. Sí, esaki sigur sin duda a duna un bon empuhe pa Aruba. Pasobra mientras bo ta wak rey, reina y prinses, bo ta mira beach blanco, bo ta mira lama blou, bo ta mira e calor Rubiano tambe ta resalta meimei di e video y e potretnan ey. Y ban spera cu poder di Dios cu esey lo por traduci su mes den extra demanda pa Aruba for di Hulanda. Mi sa sa ban lekker zonnige Aruba, wel, mesco cu e rey a haci cu e reina, prinses, cu e pueblo Hulandes tambe lo bin bishita nos. Nicole, mi kier bo danki pa bien tambe pa e trabou cu bo a desplega. Mi mes no ta sa cu ta cinco caba, pero ya ta kere nan, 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 nan a custuma cu bo tey caba. Sí, e ta e tabata di bèrdat diferente, pero tòg e eksperensia ku bo tin di e bishitanan anterior bo ta bo ta hasi uso di dje. Eigenlijk bo a hasi un milager. Bo a hasi un bo a organisá un evento di dos dia mas pisá, ku hopi mas seguridat, ku hopi mas preshon, pero bo a hasié pa ménos plaka. Asina, esei ta Te mete sigur. un milager. Kon bo a hasié mi no sa, pero pero pabien un bia mas Nicole i tur kos bon pa bo i bai suave paso bo ta basta druk. Bo tabata basta druk, dus bo meresé No, i un i day nos at the beach. No, nos falta algu. E bishita real aki tabata januari, awor nos tin un, ami, pa mi e ta un segundo bishita real. Presidente di Comite Olimpico Internacional ta bishitando Aruba dies cu diesun di maart, acompaña pa presidente di Pan Am Sports y e director y e directora interino di Olympic Solidarity. Pa nos, esey ta otro bishita cu nos tin cu bay prepara dos dia atrobe. E ta bin pa bosnan, pa E ta Comite bin pa Olimpico. nos, si, pero e ta bin pa deporte, e ta bin conoce Aruba y nos lo percura pa nos gobernantenan haya chance di papia cune pa e splica e balor di e movimento olimpico pa mundo, pa pas na mundo, pa yen di cosnan positivo cu kisas na Aruba no ta bon conoci, nos lo haci uso di e oportunidad ey y nos ta haciendo, mi no sa, bo ta pasando den Vondellaan, bo ta wak e construccion tumando lugar, Vondellaan 27 ta e oficina di COA, awor nos ta terminando e e eigenlijk ta un proceso di embellecimento, e no ta echt bijbouw, esaki ta fase uno, nos tin cu percura pa e keda bunita, Pa e mundo di deporte bisa, esei ta nos kas olímpiko, esei ta nos kas di deporte. I nan ta bai inan, ta bai bishita. I nan ta bai inaugur'é. Hopi bon, esei ta na mart. Si, si. Awel Nicole, bo ta, bo ta, bo ta di un proyekto pa otro aki, pero tur kos bon, anto nos ta keda den kontakto. Danki pa bishita nos. Danki. Ta Nicole Hoevers, sinku bia el a organisá bishita real i e aña aki trobe, meskos ku tur e otronan, Un gran éxito. Nos a bay rato pa e parti comercial. Aki rato nos tin mas informacion. Amigonan na dip, boso anda cera awe of con? Hende bay shete ora y mei, bo bay paga kavel, dip un habri te ocho ora y mei. Awo merdia, dip ta cera. Awe ta ultimo dia pa paga kavel. Rumannan, ban serio. Aki rato nos ta bek. Aruba, Footfit di Birkenstock ta ofrece bo e liñanan grandi di sapatonan confortabel. Yega na Birkenstock Store y haya bo sandalia y bo stof stofnan slofnan clasico di Birkenstock. Si bo ke drecha bo cabey, manicure, pedicure, yega cerca nos tambe na Backstage Salon y nos ta cla pa duna bo e servicio. Haci bo reservacion na 583 35 diesun. La Moderna, pacus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Ta bende bo kets. 20 por ciento di descuento riba e ketsnan Reebok y Florsheim. Sapato Florsheim nos tin pa bo. Paña pa hende muhe y hende homber, sapato pa mucha, sapato pa adulto, tur loke bo kier pa bo ta bon bisti cu pañanan di ultimo moda, bin La Moderna, nos ta cla pa yuda bo. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalacion di coriente. For di trempan nos ta habri, pasa cumpra palo, tuberia, porta, Kosnan di koriente, lus pa paden, lus pa pafó. Yega un ratu na Do It Center i Super Do It Center. Tin un supermerkado tambe na Shaba ku tin tur loke bo mester pa bo kas. Bishitá nos, nos ta ei pa bo. Tende, e sangura ta manera molèster di dianan aki. Nan di ku tin un molèster, un sangura ta dal bo i pega bo ku dengue, pega bo ku grip. Awèl, e ora mi kier a bisa bo ku meimei di e yerba ei Ta drumi yen sangura. P'esei bo tin ku bai primito kumpra bo weed killer i pa mata tur e sanguranan aki, mata mata e yerba i tambe tin algo spesial pega pega goodbye ku ta alehá e pega peganan for di e área ku bo ta. Nan ta keda pariba di Subway Dakota einan primito su ofisina ta, su kiosko ta. Candle oil ta e miho azeta, boter kora, tapa preto, pa motor diesel, pa transmission, motornan two stroke, hydraulic oil, tur esei bo ta haya ku candle oil. No lubida. Bekwee Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi ku dos, tres, kuater sifra. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwee, drenta i den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. I Ecotec Ku tambe ta kla pa yuda bo ku e barí ku bo mester pa bo kas i bo negoshi. Ecotec ta duna bo servisio di limpiesa manera bo ta deseá i manera bo meresé. Taco Bell ta habrí, hombo! Taco Bell ta na Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building i tambe ariba Sasaki ku su drive-thru i restaurant. Esun di Santa Cruz awor ki ta drive thru so ta habri pasobra nos ta renobando e luga pa nos clientenan ke men si bo ke Santa Cruz bo ke come taco ta drive thru bo tin cu pasa pasobra e dining room ta cera na e momentonan aki te ora cu nos caba di dreche full full pasobra nos si ta inverti den nos restaurant. Tambe All to Car ta bende bo scooter di coriente, bicicleta di coriente, Auto di coriente, ya, step di coriente y nos tin banco presente pa financia bo bo auto electrico. Tu hende cambiando pa auto electrico. Awel, Auto Car ta warda ariba bo. Wine and Dine di su restaurantnan. Con por laga? Restaurantnan manera Salt and Pepper, Fishes and More, Surfside, ya, Surfside Beach Bar, tambe Café de Plaza, Ke Pasa, tur ta warda bo. Pasa bishita nan i nan ta warda ariba bo. Tambe si bo tin problema ku dentadura, e ora ta problema, ta un klínika moderno tin na Aruba, ku tur aparatonan ku bo meresé pa atendé ku bo dentadura. I esei ta Dental Solution di Ernesto Bermudez. Tuma kontakto ku nan, implante, korona, yena djente, ranka djente, drecha djente, delaste un kos ku tin di aber ku dentadura, Dental Solution ta kla pa yuda bo. Na Piedra Plat e ta situá. Bo ta buskando airco pa bo kas òf bo ofisina? No ta problema. Daizuki Te airco, Comfort Star te airco. Anto Airtec tene pa bo. Tuma contacto cu nan awe mes, 583 9944, nan ta bin delivery pa bo. Free delivery y bo ta paga ora cu e airco yega cerca bo, swipe of paga cash. Tambe, si bo mester pieza pa wasmachine, pa dryer, pa frigidaire, pa stoof, etc. Bin cerca nos na Airtec y nos tin e pieza pa bo. Apex Cement, e miho cement na Aruba. Mas fresco, empaketa na Aruba, bo ta haya tambe na Do It Center of bo ta bay na Apex na Barcadera, caminda tabata Atco Concrete, eynan bo ta haya tur loke bo mester. Y si bo mester bloki, pavers, santo, tuma contacto cu Apex, nan ta bin delivery pa bo tambe. Island Finance ta kla pa hasi bo soño bira realidat kualke momento di aña. Se, bai serka nan, buska un loan i kumpra tur loke bo mester i invertí den e proyekto ku abo ta deseá. P'esei mes, bishitá nan aya na Island Finance. I post, wak, tin biaha na Aruba bo no ta haya loke bo kier, pero bo ta wak e online si. Awoki ku e-post bo por shop online. Anto bo unda ku bo ta bo por shop online. I ora ke yega unda ku bo ta e-post ta bai delivery pa bo tambe. P'esei libremente tuma kontakto ku nan na e-post i kla bo ta WhatsApp nan pa mas informashon kon pa registrá na 592 60 80. Gloria, kòrda bon, Gloria ta un lugá yená ku aktividat, aktividat di sentido, aktividat pa kome. Olive Garden, PF Chang, Sizzle, Starbucks, Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Stay and Play, kaminda muchanan por hunga. Ya. Movies, kaminda bo ta wak bo sine trankil den bo stul. P'esei mi ta bisa bo, bishita Gloria, ban topa na Gloria i pasa momentonan dushi den un ambiente di famia. Nos ta warda bo na Gloria. Um, 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu 165 pa nan bin documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Danki na e trabou di 165 di forenses. 165 bo tin cu yama. Smart Systems Security tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Yama nan 588 4259 y nan ta cla pa bin instalá bo alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Y nos tin patruina riba caya cu ta yega mesora na momento cu e alarma activa. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema cu bo dak di cas, dak di negoshi? 741 48 dies y nos ta decha dak pa bo. Atco Heavy Equipment, cu pa decadanan ta dunando servicio na e comunidad di Aruba. Esey ta Atco Heavy Equipment. Bo ke basha edificio abou, rosa tereno, etcetera, etcetera. Awel, nos tin ekipo pa hacié pa bo. Nos ta lanta tur cos bay cune, laga tur cos limpi limpi. Tambe, nos por hiba container di un lugar pa otro. Servicio cu Atco Heavy Equipment ta duna bo tambe. Nos ta bay continua cu mas informacion. Bo ke bebe un juice saludabel? Pulse Juice. Esey ta e juice cu abo tin cu bebe. Un juice natural. Un juice cu ta bini den diferente smaak. Awel e ora ey, busk'é. Bebe Juice Pulse nobo ariba mercado. Bo ta haye na Botica Dakota, Citgo Boulevard y Esoville, Welcome Snack, Welcome Back, Mandingo Snack, Huahin Food Market, Mayveld, Citgo Paradera. Yama nan si abo ke un deliver pa nan bin deliver pa bo na 592 5257. Y nan tin un special awor aki, caminda te na bo cas nan ta entregu'e pa bo, ya. Bo ta haya dos di cada sabor. 40 florin pa kaha y nan ta bin delivery pa bo. Pulse Juice, e juice natural nobo ariba mercado. Si bo ta sinta oranan largo tras di computer, ta traha, ta wak binticuater ora, a haci coy cawete riba social media, well no ta problema, busca un stoel cu bo por cuida bo lomba. Sit on this di Office Systems ta cla, situa na Eagle, Frankrijkstraat dies. Un bon servicio y amabilidad. Tambe nan tin hopi cos mas pa bo, pa bo oficina ta up to date cu bo administratie etc. Pasa bishita Office Systems Aruba y nan ta cla pa yuda bo. CarQuest! Bo mester algo pa service bo auto, azeta, oil filter, air filter, fuel filter, wiper, tapijt, tapi wiel, tur cos cu bo mester pa service bo auto of pa tene bo auto contento, bo ta bishita CarQuest y nan ta yuda bo. Y si bo ta buscando un pieza pasobra na Aruba bo no por haye, CarQuest ta order e pieza pa bo y ora e yega, Bo ta pone bo ko'i kore bek ariba kaminda. Aruba, Les Capuchinas ta invitá bo pa tur mainta bo bin saboriá un dushi kòfi, un dushi desayuno, un lugá apart, úniko i spesial, manehá pa hóbennan ku ta duna e pueblo e servisio ku nan meresé. Skucha mi bon, nan tin pa bo full service, self service i nan ta pet friendly. Bo bo bin ku bo maskota tambe. Ya, i djaweps pa djasabra nan tin di shete shetor pa diesosor cocktailnan tambe. Nan ta habrí pa bo pasa un rato i saboriá loke nan ta ofresé. Wing Tun Home Center ta un lugá kaminda bo por kompletá tur loke bo mester pa bo kas. Muebles, den e piso ariba, masha muebles, masha hopi bunita. Nan ta kla pa yuda bo ku e mueblesnan. Si bo ta deseá kos pa bo kas, pa bo kushina, nan tin delaster un kos ku tin di aber ku kushina. Si bo ke arma un kushina kompleto, Wing Tun Home Center ta arma bo kushina pa bo. Hermano, aki no ta wega, aki ta kos kompleto. Wing Tun Home Center, bo tin ku bishitá nan tur dia, di djaluna pa djasabra, pa bo haya e servisio ku abo meresé. I kumpra tur loke bo mester pa bo kas. Si bo ke Por ehèmpel, arma e kushina, bo ke pone un bar òf algu ku e material di kwartstone, marmer, granit, tuma kontakto ku nos, nos ta bo ta bo mete mir'é i djei bo ta kumpr'é. Wintun tin tur e kona aki pa bo, pasa bishitá nan. Tambe Antraco Plaza, ya, si bo ta buskando algun spa. Bo tin Rockstar Linen and Spa aya na Antraco Plaza. Dieseis negoshi nan tin pa bo. Pesnan ku ta gusta hasi trabou di kopia, nan tin Biz Box, un sentro di kopia ku ta ofresé servisionan di imprimí kopia i muchu mas. Antraco Plaza tin algu pa tur hende. Sea bo ta buskando moda, kuminda, un lugar pa bo relax òf servisio, nan t'ei pa bo. Nan tin dieseis tienda i un nobo na kaminda tambe. Pizza, Dal un drinks ta sfumato, Accu-tree pa bo muebles y hopi cos mas ta loke nan tin pa bo. Bishita nan, nan ta warda bo aya na Antraco Plaza cu tur nan dieseis negoshi pa sirbi e pueblo di Aruba. Tambe shownan si bo ke bay biaha anto bo ke cumpra bo ticket pa bo bay biaha, awel e ora mi ta recomenda bo bay Fast Ticket den branch. Bo ta sinti nan, nan ta atende bo, bende bo bo ticket pa bo bay biaha unda cu bo kier. Tambe. Apart di esei mi kier a bisa bo ku Inter Island Express ta di fast, nan tin nan mes un avion ku ta hiba bo, hiba bo pertenensianan, bo karga, bo dokumento unda ku bo ta, ku bo kier na Kòrsou, Boneiru òf Aruba. Entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru nos ta hiba dokumento i karga. P'esei hasi uso di e servisionan di fast ku nan mes un avion ku nan tin pa bo, Inter Island Express. Bo ke kome algu dushi? Bo ke bai dinner? Wèl, di sinku or dja tardi Blossoms ta habrí, anto e lokal ta haya bintisinko por siento ariba e e menu, e e e regular menu. Bin Blossoms i kome bo kuminda. Sinku pa dies nos ta habrí. Si bo ke pa nan deliver, wèl, sinku ocho seis tres tres ocho ocho, nos ta bai deliver e kuminda pa bo. Ecogas ta warda bo. Ecogas ta bende gas. Tende, si bo tin uso komersial, bo ta hasi uso di hopi gas, nos ta instalá un tanki, nos ta bin yena e tanki pa bo ku e gas ku nos tin ku nos mesun trùk. Si bo mester bòter chikito, bo ta pasa na e drive-thru ku tin aya na Tanki Flip, paga na bentana, sigui patras i mesora nan ta zòrg pa yuda bo pa bo haya bo bo bòt di gas. Nan ta saka e bashí, pone un yen pa bo. Esei ta e servisio ku nos tin aya na Eco Gas. Ya bo sa. I naturalmente Kampion Self Service ta warda riba bo tambe. Ku bo piská fresko, bo mulato, bo pikuta, piská kòrá. Skucha bon, filet di tuna, filet di mulato, filet di brazí. Tur e tresnan aki, filet, nada di weso ruman, puro filete. Bai Kampion buska di bo, nan ta warda ariba bo. A bira dos or mas un minuut, sete ora exacto, akinan den studio di Enfoke. Na e parti final caba di nos informenan, nos kier informa bo cu kedando un tiki den e bishita real, pasobra ta noticia cu ta domina den e ultimo dianan. Nos a Pasa loke e un resumen di loke a pasa na Aruba di Minister Xiomara Maduro. Tambe nos a tin entrevista cu señora Nicole Hoevers cu ta e organisador di e e bishita real, e di cinco bishita real cu e ta organisa. E nos a felicit'e pa su rol den esaki. Y ayera mainta ora cu e famia real a sali nan a bay cu un boto militar nan a crusa lama bruto entre Aruba cu Corsou pa nan bay Corsou. Manera ku Nicole a bisa, awe nan ta selebrá 21 aña di felis bida matrimonial, esta Rei, Su Mahestad Rei Willem Alexander i Reina Máxima. Ta riba un dos di febrüari 21 aña pasá nan a kasa. Bo sa kòrda e bruid ei ku ta tin yen di diskushon pasobra E señora ta di Argentina y su tata tabata envolvi den un gobierno cu no tabata bon. Anto asina mes parlamento di Hulanda a duna ok pa e tempo ey e prins heredero por a casa cu Maxima. Ta e bon cos cu nan a haci tambe na Hulanda pasobra danki na Maxima cu e Cas real y e famia real a haña manera un bida, den tur sentido di palabra. Pasobra el a trece un bida, na un bon papiamento nos lo bisa, el a trece zjeitu, zjeitu den e famia y cas real. Awe nan ta na Corsou, manera ta planea, y nan ta bay celebra esaki. Bo a comprende cu awe nochi nan tin un dinner, un cena, cu 21 yu di Corsou, dus no hende halto, e 21. Hende di pueblo, 21 yu di Kòrsou, ta bai kome ku nan awenochi pa selebrá nan 21 aniversario di boda. I un ratu pasá na Kòrsou tabatin un un evento kaminda nan a dediká atenshon speshal na e dia djawe ku ta e selebrashon di aniversario di boda di Su Mahestat Rei Willem Alexander. Majesteit, majesteit, heeft u het jongste dochters al gesproken vandaag? Nog niet. Ik heb wel geprobeerd, maar nee. Het was niet gelukt. Ze waren op school. In de klas, ze mochten niet storen. Gefeliciteerd dan. Dankjewel. De premier 78, de vrouwelijke premier van de Nederlandse Antillen. Esei ta pa bo haña un idea di e promé bishi òf e promé dia di bishita na nos isla ruman Kòrsou. I nan e rei, e reina i e prensès tambe ta i nan ta selebrá nan di binti un aniversario di boda. I nos por nos ta deseá nan tur kos bon tambe pa esei. A bira dos or mas seis minuut aki nan den studio. Nos yega na e parti final di nos informenan pa e dia di awe. Um, nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku Tur merdia bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca y di curason nos ta yama bo danki y nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia cu tur merdia bo ta ey claba manera bolo preto na bruid pa bo sigui bo noticia aki den Enfoke. E invitacion cordial ta pa bo sintonisa nos mañan djabièrnè n'e mesun ora n'e mesun emisora. Te mañan.